around you. Feel this presence of God embracing you and comforting you. He's going to replace that hardened heart with a soft one. He's going to replace that sadness with joy. He's going to fill that empty heart this morning as long as you call upon Him. The goodness of the Lord will lead you to repentance. His goodness will lead you to remember. Remember His love. Hallelujah. Come on, let's worship God. This is what we're called for. You are made to worship the Lord. He brought you here for that purpose. Be one with Jesus. Oh, we worship you, Lord, for you are good. For you are good. You are faithful. Oh God, oh God, oh God. There's no one else like you. I've never known another love like this. I've never known a friend who loved like this. It's you alone. It's you alone, Lord. Come and worship the King. We worship you. Hallelujah. You are merciful, God, and loving and gracious. That is who you are. Praise. I call you faithful for the promises you've kept and every need you met. Lord, I'm so grateful. You were with me every step, and I never will forget. And when I think of how you blessed me, how your hand has never let me go, never let me go, 'cause you have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. Oh God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. Oh, you have been so good over my life, God. I call you Savior, for the blood that washed me clean, for the wrongs that you redeemed, Lord. I know you're able, and my eyes don't have to see. One more reason to believe. 'Cause when I think of how you blessed me, how your hand has never let me go. You never let me go. You have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. And God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. Oh, oh, oh. time you brought me through, and I call you faithful. And I just wanna thank you, Lord, for your forgiveness, oh, and for how you never turn away. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord, for your salvation, for your salvation. You paid the price, you paid the price I couldn't pay. And I call you, you are faithful, God. I just wanna thank you, Lord. And I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. And I just wanna thank you, Lord. You have been so good to me. Yes, God. God, I can't believe how you love me. Oh, what a friend you have been. So good to me. And God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. What a friend you are to me. How loving, how constant, how forgiving. You've never condemned me, Jesus, even once, God. You didn't count my sins against me. You have chosen to love me for who I am. And you've never let my hands go. This is the kind of love, Lord, that I want. I cry over and over again. I just wanna thank you for this love. For this love. For this love. I need you, Lord. 'Cause when I think of how you blessed me, how your hand has never let me go. You never let me go. And when I think of how you blessed me, how your hand has never let me go. You never let me go. 'Cause you have been so good. I wanna testify on this. You love me for who I am, God. What a friend you have been. So good to me. And God, I can't believe how you love me. What a friend. And for every mountain, and for every time you brought me through, that you made me feel, God. And this is the love, Lord, that will bring me to singing and dancing, because you have never failed me even once, not even a moment, Lord, that you have failed one promise that you have told me. Oh, Jesus, the sweetest name above all, the love, the love that all the lost, the least, and the last is looking for. We have been an outcast, Lord. We have been strayed away. We have failed you thousands of times, but your grace abounds more. Your grace abounds more, Lord. We are drowning in this grace that you have made us feel, the grace that we don't deserve. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, we love to be in your presence. We're gonna sing and celebrate your goodness in our lives, Lord. For you deserve our praises, our best, highest praises that we could ever give. Thank you, Lord. We praise you in Jesus' name. Amen. Hallelujah, mga bugto. Let's lift up our hands today. And bugto, as we lift our hands, come on, church, lift your hands to the Lord. Ngan yakna, "Thank you, Lord." Kun ano man ito nga imo ginpapagpasalamat, yakna yana kan Lord, "Thank you, Jesus. Thank you because your love never fails, because you remain constant, oh God, because you're the King who saved me. Thank you, God, because your love is abounding. Your grace, your grace fills up our lives, Jesus." And God, today, we are not gonna be silent, but we are gonna praise the name of the Lord Most High, powerful, victorious. Come on, church! Lift it up! Lift up your praises! Shout hallelujah! Hallelujah to the King of Kings, to the Lord of Lords! Glory, glory, glory to you, Almighty Jesus! And together, let's declare what is written with conviction, mga bugto. Let's shout this out. Sing to the Lord, all you godly ones. Praise his holy name, for his anger lasts only a moment, but his favor lasts a lifetime. Weeping may last through the night, but joy comes with the morning. You have turned my mourning into joyful dancing. You have taken away my clothes of mourning and clothed me with joy, that I might sing praises to you and not be silent. O Lord my God, I will give you thanks forever and ever and ever, God. And today we give you thanks, Jesus. Let's praise the name of the Lord. Hallelujah. Come on, church. Do not withhold yourself from dancing, from singing. Hallelujah. Sing, oh, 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 oh. You turn it all around. When I was hurting, now I'm rejoicing. In your love I found, I have joy. Whoa, you took away my pain. Turn my mourning into dancing. I can smile again, 'cause I have joy. Whoa, let the celebration begin. Make a joyful noise unto Him. Come on, everybody, let's give Him praise, for He is good. You have given me a joy that won't stop and will never leave, so I will praise you with gladness, for you are good. You are good, Jesus. Come on, church. Praise the name of the Lord if He is good to you. You took away my pain, you turned my mourning, you turned my mourning into dancing. I can smile again, 'cause I have joy. Oh, let the celebration, let the celebration begin. for He is good. You have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise you with gladness, for you are good. You have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise you with gladness, for you are good. You are good, Lord. Hallelujah. Let's declare this out. You've turned my sadness into gladness. You turned my sorrow into joy. And now I'm singing and I'm dancing. Can you feel it? Can you feel it? The joy that comes from the Lord. Sing it out. You turn my sadness into gladness. You turn my sorrow. No matter what you're going through, this is real. This is the truth. And I will shout. You turn my sadness into gladness. You turn my sorrow into joy. And now I'm singing and I'm dancing and I will shout for joy. That you have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise you with gladness, for you are good. You have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise you with gladness, for you are good, Lord. Hallelujah. It's your love in my heart running over, yeah. Every day of my life, I'll draw closer. Sing out your perfect love, God. Such a perfect love. Oh, you lift me higher, higher, lighting up my way. Everything is brighter with you. Everything is better, so much better. I am right where I belong in this perfect love. Hallelujah. You are at home in my heart, 'cause you loved me right from the start. When I was refusing, your love kept pursuing. Now that I've tasted your love, my heart, it just can't get enough. Jesus, you have me. You have me complete. It's your love, oh Lord. It's your love in my heart, running over. Every day of my life, I draw closer. Such a perfect love. Oh, you lift me higher, higher, lighting up my way. Everything is brighter with you. Everything is better, so much better with you. I am right where I belong. This perfect love. Oh, let's open up our hearts to love the Lord Jesus. Oh, every part of my heart is now open. Make your home in my heart. You are welcome. Every part, every part of my heart is now. Come on, and welcome the Lord in your heart. Make your home in my heart. You are welcome. Every part of our hearts, God. Every part of my heart is now open. Make your home in my heart. You are welcome. Such a perfect love. Oh, you lift me higher. Lighting up my way, everything is brighter with you, God, with you. Everything is better, so much better. I am right where I belong, in His perfect love. Oh, Jesus, we worship you, God. We welcome you in our hearts today, Jesus. You are welcome in this place and in our hearts, Father. You are welcome, oh God. Our hearts are open now, Lord. Consume us, God. Consume us, Jesus. Hallelujah, Lord. We feel like we're failing sometimes because of our weaknesses. Sometimes, oh God, we are afraid to come to you, Jesus. Because we are ashamed, oh God, that we fail over and over again. But God, today remind us, Jesus, that you are the God who welcomes us over and over again, who forgives us, Jesus, over and over again. We may fail sometimes, but your love never fails, God. Your love never fails. You are the defender of our hearts, God. And if there are some people here, oh God, nga nakakaabat hini, oh Dios, reintroduce us today in your love. Jesus, your grace sufficient. You go before, I know that you've even gone to win my war. You come back with the head of my enemy. And you come back and you call it my victory. You go before, I know that you've even gone to win my war. Your love becomes my greatest defense. It lifts me from the dry wilderness. And all I did was praise. All I did was worship. And all I did was bow down. Oh, all I did was stay still. Hallelujah, you have saved me so much better your way. And hallelujah, great defender, so much better your way. You know before I do what my heart can seek to find your truth. Your mercy is the shade I'm living in. You restore my faith and hope again. And all I did was praise. And all I did was worship. And all I did was bow down. Oh, and all I did was stay still. Oh, and hallelujah, you have saved me so much better your way. Hallelujah. And hallelujah, great defender, so much better your way. We sing it out, hallelujah. And hallelujah, you have saved me so much better your way. And hallelujah, great defender, so much better your way. So much better your way. Oh, so much better your way. And so much better your way, Lord. When I thought I lost me, you knew where I left me. You reintroduced me to your love. You picked up all my pieces, put me back together. You are the defender of my heart. When I thought I lost me, you knew where I left me. You reintroduced me to your love. You picked up all my pieces, put me back together. You were the defender of my heart. When I thought I lost it, you knew where I left me. You reintroduced. Nothing is too broken to the Lord. Let God pick up your pieces today. Nothing is too broken for the Lord. You are not too broken to the Lord. Pick up the pieces, Jesus. Because you're the defender of our hearts, our greatest lover. When I thought I lost you, you know where I left me. You reintroduced me to your love. You picked up all my pieces, put me back together. You are the defender of my heart. And hallelujah, you have saved me so much better. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah, great defender. Come to our defense, oh God. Come to our defense, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. You have saved me so much better your way. And hallelujah, great defender, so much better your way. When I thought I lost me, you knew where I left me. Introduce me to your love. Picked up all my pieces, brought me back together. You are the defender of my heart. And hallelujah, you have saved me so much better your way. Hallelujah, great defender, so much better your way. Oh, we thank you, Jesus. Oh, Jesus. Before I spoke a word, you were singing over me. You have been so, so good to me. Before I took a breath, you breathed your life in me. You have been so When I was your foe, still your love fought for me. You have been so, so good to me. When I felt no worth, you paid it all for me. You have been so, so kind to me. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found, leaves the 99. I couldn't earn it, I don't deserve it. Still, you gave yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down. It fights with me, oh God. Oh, Jesus. Oh, Jesus. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. For declaring your love, oh God. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. This is what the Lord is willing to do for you, bugto. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. Realize your love, oh God. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. No wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. There's no shadow, there's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love. Oh, Jesus. Oh, it chases me down, fights till I'm found, leaves the 99. I couldn't earn it, I don't deserve it. Still, you gave yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, Jesus. We thank you, God, for your love. We praise you, Jesus, for your unfailing love, God. For your unfailing love, God. And this faithful love of yours never ends. This faithful love of our Lord never ends. God, thank you for your presence, Jesus. Great is your faithfulness, O God. I say to myself, 'The Lord is my inheritance. Therefore, I will hope in Him.'" Thank you, God, for your presence. Let's give the Lord a clap of praise as He is worthy. You are worthy, Jesus. And we will continue to lift your name high, oh God. We love you, God. We thank you. We thank you for your presence. This is the best thing that we ever knew, Lord, that your love pursues us. Your love never fails us. And your love never leaves us. Oh God, thank you, Lord, that you understand that we are humans. We fail. We get tempted. We have imperfections. We have our flaws. Yet, despite all those, oh God, it doesn't stop you from loving us. Lord, it's amazing, Lord God, that we have someone like you in our lives. Out of billions of people around the globe, Lord, you have your eyes on us. You have chosen us. You picked us up, oh God. And why we are here right now, Lord, all because of who you are and your unfailing love towards us. You didn't just love us because we are good, just because we are performing, just because we can offer something to you. You love us even at our worst, even when we have nothing to offer you but a broken heart. And today, Lord, that's one thing that we want to go back. For some reasons, Lord, we have left our first love. But every time we think of how much you love us, of what you did just to pursue us, just to have us, it made us realize that you will always be our first love and forever be our first love, God. So this is our prayer today, Lord, to take our hearts again, God. Capture us again, Lord, with your love, with your presence. God, today, we just want to surrender. We just want to be vulnerable. We just want to be who we are before you, God. Lord, have your way. In Jesus' name, amen. Amen. Mga bugto, please be seated. Good morning. Iyakan man an imo sapit, good morning. Amen. So, an aton mga newcomers, an aton mga online viewers, welcome and happy Sunday. Praise God. Hallelujah. Kaupay la pagkinita nga aadi kita ngatanan, hano. Amen? Sige, kaupay la pagdinayaw ha Ginoo, di ba? Amen. Ito nga karasan la balik-balikon, Lord, an pagdayaw ha imo, an pagsimba ha imo. Amen. So, I want you to prepare yourself and i-ready imo kalugaringon kay ikaw it topic yana. Okay, iyakan na imo sapit, ikaw an topic yana. Kaya dapat mamati ka, kay ikaw it aton pag-iiristoryahan. Balitaw, ano, hi Lord it center, pero api ka. Amen. So, let me show you some pictures. And then, ngarani niyo kon ano ini nga mga sakit. Ayan. Ano, an first picture, ano man ini hiya? Ano niya gin-aabat? Sakit han tiyan. Hiya? Headache. Out English. Kanina sakit han tiyan. Adi. Runny nose, iba talaga hi Mama Shang. Lastly, adi, may hiranat. May hiranat. Okay, so, actually, ano, it's easy for us to see kon ano usa nga tawo, may-ada niya gin-aabat. Kasi physically, klarado hiya. May-ada hiya hiranat, may sip-on. Kasi klarado ha iya physical, nga may-ada talaga gin-aabat nga sakit. So, may fever, may colds, or ano man ito nga mga klase nga mga sakit. Ngan maaram kita ngani kon ano an aton himuon pag may sakit kita ha tiyan, ano la an imo himuon? Pwede ka magtumar han bulong, pwede ka magbutang kon ano-ano ngada, Katinko, magbubutang ka, di ba? May mga balon kita hito permi. Tapos, mag-inhaler ka naman, magtumar ka hin Biogesic. So, that's what we do, ano, when we experience physical sickness. Or pag serious ngani talaga na cases, kailangan naton magpakita han doktor, right? Ungod ba? Yes. However, ano, unlike physical illness, mental struggles are often neglected kasi waray hiya symptoms physically. Mas used la kita, mas used kita nga ig-address an mga physical illness kasi mas klarado an iya symptoms. However, an mental illness, diri hiya nakikita physically. Although, may-ada niya manifestation nga nangyayari ha aton. But bugto, I want you to know and understand that mental struggles exist. Ungod hiya, diri hiya imagination, diri hiya istorya la, diri hiya kwento-kwento la. It exists. Nangyayari nga nangyayari talaga hiya. And if physical illness needs proper care, mental illness, bugto, also needs proper care and intervention para maka-recover dayon. Now, since October man yana, ano, so it's Mental Health Awareness Month, I have chosen this message kasi usa gihap ako nga, I will not say na biktima ako hito, but I say nga gingamit ako ni Lord hiton nga struggle. And actually, diri la ako an nag-struggle, but naapektuhan an mga tawo nga nakapalibot ha akon, especially an church. So this message serves as an open letter to those who are struggling mentally. So I'll be sharing similar message kan Victor last Sunday. I was praying last Sunday pa kon ano an message yana, kasi supposed to be next Sunday pa ako. Pero kailangan ko yana mag-deliver han message. Waray talaga iba nga leading hi Lord ha akon, an siya gud ini hiya. Makabalik. Siguro ko, maybe may reason. Kasi kan Victor, from men's perspective and experience. So, ha akon, from a woman's perspective and experience. Take note po, bugto, nga there's a difference between han response han babayi ngan lalaki. We women, sorry, we tend to be more emotional, di ba? Or mas, kuan kita, mas reactive kita. Mas madali kita mag-react ha situation kaysa han lalaki. So, and nakikit-an ko, this topic is essential kasi yana nga panahon, in our generation today, diri la an mga young people, even the adults, the parents, naka-experience na hira han mental struggle. If you remember han news han usa nga teacher nga more than 30 years na ba hiya nga nagtutdo. So, she passed away because of stress. Waray niya ka-cope up an iya nakakarawat nga words against sa iya. And damo pa, damo nga mga nakikita. Diri na naton nakatago ha aton kasi it is on social media that we know nga damo talaga an even mga adults or mga parents an nakaka-experience hini nga battle. So let's continue this journey, hano, until no one feels alone in this battle. But let's say diri ka or diri ka naka-experience hini. Bugto, still it's important for you to listen. Maybe may-ada ka loved ones, friends, or cell member nga feeling mo nag-iiniba la. Feeling mo nagkakaluya la. Feeling mo nagrerebelde la. Pero an ungod ngay-an, bugto, he or she is going through a mental struggle. Kasi, an first nimo nga response talaga pag aada ka, you will hide, you will isolate yourself. Kasi parang may nangyayari ito kakaiba ha imo sulod, nga you will try to cope up by your own. Oo. So, that's why, importante la gihapon. Or let's say, hano, waray ka man friends, waray ka man bugto nga nag-struggle mentally. Kailangan la gihapon, bugto, nimo maintindihan ini so that you will understand how to treat people nga may-ada pinagdadaanan. Kasi we tend to be judgmental kapag may tawo nga nakaka-experience. Hala kay, di ba? He is famous. He is a celebrity. parang nagiging excuse ito nga mga butang para diri nira ma-experience. Kay di ba may mayaman man ito hiya? Di ba maupay an iya career? Na-question naton. Bugto, an mental struggle, waray ini ginpipili. Mahusay ka or gwapo ka, professional ka or student, parent, waray ini ginpipili, bugto. Kaya we need to understand. You know what? It was my personal experience and how God helped me that led me to speak on this topic. Because my hope is those who are going through with the same struggle will find hope in knowing that healing is possible. Healing is possible. It only takes time, bugto, para fully maka-recover kita. And I have two very important lessons, ano, nga na-realize han akon struggle. Una, ayaw gud i-judge an tawo nga may-ada pinagdadaanan. Kasi you never know paano ito niya gin-face every day. Paano ito niya gina-handle every day. Never judge a person who is struggling mentally or emotionally. Second, nga very important lesson nga ako na-realize is to prioritize our mental health. If you are so mindful with your spiritual health, with your physical health, bugto, be mindful of your mental health. Kay kailangan naton ini tagan hin pansin. So, join me as we discover how God deals with people facing this challenge with our theme entitled, God's Unfailing Love When You're Failing in Life. Again, God's Unfailing Love When You're Failing in Life. And we will be using the same passage, ano, ha 1 Kings chapter 19, verses 1 to 15. Actually, if you will search, ano, in the Bible, this is not the only story nga makikita naton nga may nag-exist an mga mental struggle. But an story ni Prophet Elijah is complete. Paano nagtikang, ano an nangyari, ngan paano hiya ni Lord ginbuligan. That's why we will use the same passage. Okay? Sige, so, I hope may-ada kamo Bible nga dara. Hain na niyo mga Bible? Itaas an may dara nga Bible. Wala, diri na uso an may Bible. Yan. An mga disciple, may dara ito permi nga Bible. Mabayaan na la an cellphone. Ayaw la an Bible. Di ba? Okay, so, sige, let's read from verse 1. When Ahab got home, he told Jezebel everything Elijah had done, including the way he had killed all the prophets of Baal. So Jezebel sent this message to Elijah, "May the gods strike me and even kill me if by this time tomorrow I have not killed you just as you killed them." Elijah was afraid and fled for his life. He went to Beersheba, a town in Judah, and he left his servant there. Then he went on alone into the wilderness, traveling all day. He sat down under a solitary broom tree and prayed that he might die. "I have had enough, Lord," he said. "Take my life, for I am no better than my ancestors who have already died." Then he lay down and slept under the broom tree, but as he was sleeping, an angel touched him and told him, "Get up and eat." He looked around, and there beside his head was some bread baked on hot stones and a jar of water. So he ate and drank and lay down again. Then the angel of the Lord came again and touched him and said, "Get up and eat some more, or the journey ahead will be too much for you." So he got up and ate and drank, and the food gave him enough strength to travel 40 days and 40 nights to Mount Sinai, the mountain of God. There he came to a cave where he spent the night, but the Lord said to him, "What are you doing here, Elijah?" Elijah replied, "I have zealously served the Lord God Almighty, but the people of Israel have broken their covenant with you, torn down your altars, and killed every one of your prophets. I am the only one left, and now they are trying to kill me too." Verse 11, "Go out and stand before me on the mountain," the Lord told him. And as Elijah stood there, the Lord passed by, and a mighty windstorm hit the mountain. It was such a terrible blast that the rocks were torn loose. But the Lord was not in the wind. After the wind, there was an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. And after the earthquake, there was a fire, but the Lord was not in the fire. And after the fire, there was the sound of a gentle whisper. When Elijah heard it, he wrapped his face in his cloak and went out and stood at the entrance of the cave. And the voice said, "What are you doing here, Elijah?" He replied again, "I have zealously served the Lord, the Lord God Almighty, but the people of Israel have broken their covenant with you, torn down your altars, and killed every one of your prophets. I am the only one left, and now they are trying to kill me too." Then the Lord told him, "Go back the same way you came and travel to the wilderness of Damascus. When you arrive there, anoint Hazael to be king of Aram." So, until verse 15 la kita. So, in our passage, ano, Prophet Elijah flees for his life from Jezebel because gin-threaten hiya nga patayon talaga hiya after she retaliated kasi defeated an mga prophets ni Baal. So what happened? From Jezreel, nag-travel hiya nga diha Beersheba. From Jezreel to Beersheba, and that is 175 kilometers. So by feet, diri hiya by faith. By feet talaga an iya pag-travel. So pag-abot niya Beersheba, iya ginbayaan an iya servant, and he continued to the wilderness of Paran. Umabot hiya nganhi. And then dida niya nag-rest, ngan ginpakaon hiya ni Lord. And then kumaturog na liwat hiya, ngan ginpakaon liwat hiya ni Lord. Then, after that, nag-travel na liwat hiya utro from hini nga brook tree nga diha Mount Sinai or Mount Horeb for, maaram kamo gaano karayo? 10,000 kilometers. So, kararayo, imagine an iya gintrabaho, ginlinakat. Ngan, after that, ningadto hiya han cave ha Mount Sinai, ngan ginpakianhan hiya ni Lord. Nag-aano ka nganhi, ano an iya baton? So, kun an pakiana, nag-aano ka ngadi, dapat an imo baton according han question. Pero an iya baton iba. So, ginyakan la niya an iya frustrations, an iya nafi-feel, and an iya pagkadto is in response han threat nga ginhatag ha iya ni Jezebel. And after that, ano, nag-stand hiya ha mountain, and then may-ada windstorm, may-ada earthquake, may fire, pero nayakan ni Lord, waray hiya ngadto. But it was the gentle whisper of the Lord nga nagpakalma kan Prophet Elijah. So that's the summary. Okay? Now, hi Prophet Elijah, Prophet Elijah was a strong person. Tama? Strong person talaga. He is very passionate, dedicated, devoted. Kumbaga, ha usa nga Kristiyano, makikit-an mo an iya pagkamadasig. Di ba? It is so clear ha iya kinabuhi. Who would have thought, bugto, that despite his spiritual standing before God, he will experience depression? Di ba? So, kun hi Prophet Elijah, who is so passionate, so dedicated, so on fire for the Lord, experienced depression, how much more kita? Nga makuri ngani magdasig. Di ba? How much more kita nga an aton journal, kita la an maaram kun pira ha usa ka semana. Ano an karuyag sidngon hini, bugto? This shows that even the strongest fall sometimes. Even the best fall sometimes. This shows us, bugto, that even the most spiritual, most committed person will experience depression. Even the most spiritual person will be tempted. Daw, yakan daw ha akon yana an diri nati-tempt. Nati-tempt kita, di ba? And sometimes, the most spiritual person, naabot it time ha aton life nga, "Lord, I just want to run away. I just don't feel going to church and attending the cell group." And I know some of you here nakaka-relate hito. Tama ba? And this makes Elijah's story very compelling and interesting. Kasi how come a strong, a passionate man fell into despair, fell into deep despair? That's why we need to understand, bugto, that strong person will also experience, could be anxiety, depression, or ano man ito nga struggle. And kailangan naton tagan ini hin attention kasi oftentimes, mas natatagan naton hin encouragement, mas nakukumusta naton an mga tawo nga para aton they appear weak. Kailangan ko ini kumustahon kay ini hiya nga tawo, ini nga akon bugto, ini nga akon friend, weak ini hiya. While we neglect the struggles of those person nga para aton strong, especially our leaders, cell leaders. Kasi an aton la mindset, kaya man ito niya. Damo na an mga challenge nga iya pinagdaanan. So, ito pa ba? Kaya ito niya. Kayang-kaya niya. Grabe ito ka prayerful. Ba, grabe ito mag-journal. Bugto, sometimes your journal can save you. As a result, ano, there are leaders, breadwinners, even parents, those who carry heavy responsibilities are often left without anyone checking on them. Kasi they are the ones who are expected nga magche-check ha imo, nga mangungumusta ha imo, nga maga-chat ha imo. Waray hito ha ira nagpapakiana, "Okay ka pa?" Ano na, ate leader, kuya? Ano na, ma? Okay ka pa? Ikaw, ano, kita, mga member, use kita nga mag-share han aton problem sa ira. Mga anak, use kita nag-share aton problema aton parents. Pero napakiana mo na, kanino daw la hi mama nag-share? Kanino daw la hi pastor nag-share kon hiya an may pinagdadaanan? Kanino nga kaya hi ate nag-o-open up kapag hiya an may pinagdadaanan? Napakiana mo na ba ito? Kaya bugto, ayaw gud kalimti or ig-api man la ha imo prayer an imo leader. And sometimes, I believe this. Sometimes praying for someone is not enough. Sometimes we need to go to them and ask them, "Kaya pa ba?" Kasi kon diri na, aadi la ako. Diri para bumulig ha imo, pero para mamati ha imo. Di ba? Kaya, nahu-curious akon story ni Prophet Elijah. What could have the cause of his struggle? Ngan kay ano? I was really seeking an answer during those times when I was the one who was struggling from anxiety. Nagpapakiana talaga ako, nagsi-search ako kasi nakaka-relate talaga ako completely han gin-experience ni Prophet Elijah. And I have discovered some insights into the nature of his pain. And I know nga kita nga nakaka-experience hini, or maybe may kilala kita nga nakaka-experience hini, maiintindihan naton. Kasi nga, di ba? Kay ano hiya nga makusog hiya nga tawo, marig-on hiya nga tawo, kay ano hiya naka-experience. So, bagan may kulang. Hain daw, wala. Ay, waray hiya ngada. Sige. So, una pong reason kay ano naka-experience si Prophet Elijah han depression is, it's because of fear and human weakness. Remember, bugto, before hini nga aton passage, Prophet Elijah experienced a powerful victory. But ito nga victory, diri la ito hiya nagprinay. Grabe ito ini gin-exert nga effort. And after iton, guol hiya, and then, we could say, kulang pa hiya hin pahuway, nakabati hiya news from Jezebel nga tomorrow, ano niya kan ni Jezebel, tomorrow, nag-promise hiya, kailangan mamatay ka just as what you did to the prophets of Baal. Grabe ito nga threat ha iya kinabuhi. So imagine, guol ka, imagine, guol ka ura-ura, waray ka pahuway, then makakabati ka hin sad news. So, chances are, you will really experience an anxiety or mapapa-question ka kay ano? Ano nangyari? So, his running away, bugto, shows us that he is vulnerable. He has some weakness. May-ada niya limitation ha iya kalugaringon. Di ba? Ikaduha, emotional and physical exhaustion. Hi Elijah, grabe niya gin-exert nga effort. Grabe nga effort talaga niya gin-exert han contest ha Mount Carmel. Ngan it was a battle of spiritual battle. Ngan, after hiton nga battle, kumbaga, diri pa hin nakakapahuway, another battle na liwat an iya kay aatubangon, hi Jezebel na liwat. Kakaiba talaga, bugto, an impact han tawo nga guol, piraw, ngan damo an gindadara. Imagine hi Prophet Elijah, waray hiya kahadlok han mga prophets ni Baal nga damo hira. Nahadlok lugod hiya kan Jezebel nga usa la hiya, ngan babayi pa gud hiya. Di ba? Kumbaga, pwede man niya i-remind ha iya self nga, "Kay ano ako mahadlok ha imo? Waray ngani ako kahadlok han prophets ni Baal. Ikaw pa kaya, Jezebel?" Di ba? Ibig sabihin, bugto, we really need to be careful kapag aada kita point ha aton life nga, yes, may victory, pero behind ito nga imo victory, kita it imo kalugaringon, guol-guolan ka. Kulang ka hin rest. Ngan guti la ito nga bantad ha imo, pwede ka ma-irritate, pwede ka, yun, mag-struggle. We really need to be careful. And spiritual isolation. Despite the victory nga iya na-experience, remember, he's the only, feeling niya, he's the only prophet left. Di ba? Na-feel niya nga, grabe gad an victory, pero behind that, may-ada feeling niya nga, "Hain na ba an iba nga prophet ni Lord? Ako na la ba? Ako na la ba nasalin nga Kristiyano? Ako na la ba lumalaban para ha akon family? Ako na la ba lumalaban para hini nga cell group? Hain na hira?" And amo ini an aton kailangan bantayan. Kasi kapag may-ada na kita ini nga mga thoughts nga feeling mo, ikaw na lang ang lumalaban para ha imo family, para ha mga butang, para ha imo dreams, waray ka na support, waray na mga tawo nga imo inasahan, bugto, aada ka na ha portahan. Di ba? And then, another one is unmet expectations. You know what? The reason why Elijah was so motivated nga ma-defeat niya an mga prophet ni Baal, because an iya desire, an iya motivation is to turn the hearts of Israel back to God. An iya talaga desire nga papatunayan ko nga yana nga adlaw an ungod nga Ginoo amo an Ginoo nga akon ginsiserbihan. And in return, an iya gin-expect, an mga tawo han Israel bumalik na hira kan Lord. Even hi Jezebel and hi Ahab. Pero ano nangyari? Waray. Waray nangyari. Kaya bugto, kita parehas, we are not far from Prophet Elijah. We too experience this. We have unmet expectations that after all the efforts, sacrifices, encouragements, sometimes those people nga grabe na ito nga ginsakripisyo, waray impact. And mostly, an nakaka-experience ini sa leaders. Di ba? Grabe nga effort, mga leaders or parents. Or kung ikaw nga worker ka, nga may-ada ka gusto nga himuon nga change, pero waray nangyayari. Unmet expectations. Grabe naman akon prayer for my family nga ma-save. Grabe naman akon prayer nga ma-reconcile akon family. Grabe naman akon effort. Pero kay ano waray nangyayari? Masakit talaga. Di ba, sometimes, an impact ha aton, diri la anay ako magapadayon pag-cell group. Ma-withdraw la anay ako. Maharayo la anay ako. Asya an impact ha aton. Di ba? Ngan, if you are experiencing that, bugto, please be kind to yourself. Be kind to yourself. Now, considering all those reasons, bugto, we could say that Prophet Elijah was a candidate for depression. And the symptoms were evident. May-ada niya fear, may disappointment, he was worried, may-ada niya mga suicidal thoughts. And according to Warren Wiersbe, one of the most reliable commentator, nayakan niya, the combination of emotional burnout, weariness, hunger, and a deep sense of failure plus lack of faith in the Lord had brought Prophet Elijah into deep depression. His expectations weren't fulfilled, so he considered himself a failure. Waray, bugto, hi Prophet Elijah, waray hiya magpa-diagnose. Tama? Waray. Pero damo an mga authors and commentaries nga gin-consider talaga niya experience as depression. Now, ano ba an mga reasons han depression? Actually, han una ko nga na-research ini hiya, way back 2023, han gin-preach ko ini nga message ha Soul Care Connection. There are various reasons for depression. First is, sorry, it could be hormonal changes, genetics, life experiences, health issues, but the most predominant reasons for depression is loss of human connections. Ibig sabihin, one of the major contributing factor for depression is relationship problems. Again, relationship problems. And I agreed to this, bugto, kasi ha nature na akon work, and didi ha church, damo an story na akon nabatian. Nga na, diri nabatian, nakakaistorya ko talaga nga tawo. Ha akon nature na akon work, may-ada ko kilala nga empleyado nga nag-struggle han iya married life, and that's the number one reason nga na-diagnose talaga hiya. As in, diagnose. Duha ito hira nga empleyado that they are very confidential la an mga names nga diri talaga pwede i-reveal ngan bangin makakilala niyo. Diagnose talaga hira han depression. And an student, may-ada ako student, bugto, nga he was so close to his mother, but umabot an time nga kailangan mag-abroad an iya mother kasi nagbulag an iya parents. Ginbayaan ha iya father. So, he was so dependent and attached to his mother. Han time nga nawara an iya mother, waray hiya mag-upay pag-eskwela, waray niya kaatamanan iya kalugaringon, and naghimo hiya hin tula. Maaram kamo hin tula niya ginhimo, paluyo han yellow pad. He want to kill himself. Grabe nga depression niya ginaabat. So, ano an reason? Loss of human connections. And a friend, may-ada ako friend, diri adi church, nga after 9 years nga ira relationship, babayi ini hiya, diri niyo kilala. So, nag-end an ira relationship ngan same. Grabe, grabe it impact it relationship, bugto. You know what? Bisan la mga family problem, mga problem sa family nga diri nakapag-istoryahan, magbugto nga nagkakamay-ada problema, parents to ha iya anak or anak ngadto ha parents, mag-asawa, grabe talaga it impact ito niya. Grabe, as in, grabe it impact ito ha aton. Kasi we are emotional being. Nag-e-enjoy kita with the things we can buy with our money. We can travel. Pero bugto, every time may-ada problema, an mga primary relationships that we have, especially aton family, an mga tawo nakakaupod ta everyday, I'm telling you, diri ka nangangaturog hin maupay. Diri ka nakaka-function hin maupay. Kay ano? Because life is all about relationships. Di ba? Life is all about relationship, which is why we must prioritize relationship over other material things. Sad to say, yana nga panahon, may-ada mag-asawa, mag-a-abroad an usa, kasi para ma-provide. Tapos, an nangyari kay, na-provide naman, nagbulag na. Kay an usa nakabiling na han iba. Di ba? Which is diri talaga hiya wise and diri hiya biblical. Now, let's say may mga problems ka ha relationships nga may-ada ka. And then, on the top of that, may-ada ka pa na-experience nga pressure ha eskwelahan, pressure ha trabaho, demanding masyado an imo work, demanding masyado an ministry. Bugto, grabe it akon, grabe, I really salute leaders, mga Kristiyano, nga despite breadwinner ka, grabe an imo effort ha imo trabaho, ha church active ka, ngan still nakakagpadayon. Kasi maaram ka, bugto, I know the struggle. I know the pain you are hiding behind those smiles nga may-ada ka. Kay grabe it akon salute it mga leader nga nagpapadayon. Di ba? Pwede naton palakpakan an aton mga leaders, aton mga breadwinners, di ba? Aton mga ate, diri kaw maaram, bugto, paano it ira naiaabot ngadi. Ano nga mga luha an ira gingagawas ha ira mga personal life. Now, given the growing number of people suffering from depression, ano, we must understand how to recover from it. It's possible, bugto. Healing is possible. If you are going through hini nga struggle yana, I want to let you know that healing is possible. Now, kung ikaw naman, waray ka kilala nga nakaka-experience hini, you should know how to treat those people. Be gentle. Ano ba an aton kaya maibulig ha ira? Ngan maybe, tipakadto ka pala. Ano an mga, paano naton mapre-prevent ini nga mga struggle nga diri talaga kita mahingadto ha depression? Kasi bugto, kaiiha, kahukuri niya talaga ma-overcome. Ngan, mas maupay talaga kung diri ito niyo pagdaanan. Okay? So, because of that, kailangan naton ini maintindihan. And I will give you the first point that is very familiar to all of us. That is, it's okay to not be okay. Again, basahon naton, it's okay to not be okay. Ibig sabihin, kailangan hin validation. A person who is struggling from depression, bugto, kailangan niyan validation. Kay an struggle na sulod iya kasingkasing, ito yung mindset, feeling ko, I'm being misunderstood. Feeling ko, waray ha akon mamati, waray ha akon nakaintindi. Feeling ko, ini nga akon naabat akon sulod, diri ini nira iko-consider. Amo talaga ito pinakaaadhahon-ahon han tawo nga may depression. Diri ako maiintindihan. Or diri ako nira mako-consider because amo ako ini. Kasiring nira, strong la ako permi. Kasiring nira, smiling la ako permi. So again, bugto, it's okay to not be okay. And in verses 3 and 4, it says here, "Elijah was afraid and fled for his life. He went to Beersheba, a town in Judah, and he left his servant there. Then he went alone into the wilderness, traveling all day. He sat down under a solitary broom tree and prayed that he might die. And he said, 'I have had enough, Lord. Take my life, for I am no better than my ancestors who have already died.'" Bugto, what are the emotions carried by these words? Ano an aada ito nga mga emotions? Can you name those emotions? Actually, it is very important that you know how to name your emotions. Kailangan maaram ka paano ngaranan. Di man kailangan English. Sometimes, ay, ano na English ini? Ano English yan? Nagugul-an, no? Ano English yan? Kuan ka, ini nga, di mo na kaya. Hala. So, diri kailangan English. Kailangan la maaram ka mag-name han emotions nga may-ada ka. So, we will find nga may-ada hiya da naabat nga fear, loneliness. Kasi he went on alone. Di ba? Nag-usa niya. He was worried. May-ada niya na-feel nga hopelessness and disappointment. Hopeless na hiya. "I have had enough, Lord. Take my life, for I am no better than my ancestors." Ngan disappointed talaga hiya. So again, Prophet Elijah was not clinically diagnosed. Kay during those times, waray hadto mga RGC. So, hi Lord la talaga an nagmo-move hadto nga time. And he was enough, of course. So, according nga mga commentators and even mga scholars, an condition ni Prophet Elijah is that he was suffering from, actually, an ira word, deep depression. Kasi may spectrum ito niya kun an iya severity han ira pinagdadaanan. So, deep depression. Because of the symptoms nga may-ada hiya. Ngan, ya, maaram ka, bugto. Yana nga panahon kulang han mga RGC or mga, I mean, mga, kulang han mga licensed professionals or mga expert nga pwede magkita ha aton. And mahal po hiya. Pagpa-check up, an akon kilala, umabot hiya 2,500 check up la ito niya. So, ikaw, kun magpa-check up ka, kailangan mo 2,000, ayaw na la, bagan feeling ko madugang pa it akon hini ginaabat. Ito nga 2,500, akon na la ito papalit han pagkaon, di ba? So, I believe a lot of people today, diri man nira diagnose nga nag-suffer han anxiety or depression, pero nangyayari ha ira. Okay? Nangyayari ha ira. So, hi ako naman, 2022, ginsinurat ko ini ha akon journal. And I didn't know nga amo ngay-an ito hiya. Diri ako maaram nga nangyayari ngay-an ito niya. Iba an akon mga term, pero gin-express ko la an akon nafi-feel. So, nakabutang ngadi silence. Amo ini na-experience ko. I want to be silent. I don't want to talk or argue or open up except when needed or when I'm asked. I want to stop what I used to do. Gusto ko i-stop ngatanan. Then may-ada ako withdrawal. I want to disappear from people who never see my worth despite my sacrifices. Ngan gusto ko mag-time alone, mag-inusaan la ako, kumaon, mag-usahan and all. Kay nauumpayan ako adto, naga-travel ako, nag-inusahan la ako. Then, adi, waray-waray na hiya. Nauubos na ako. Nauubos na ako. And then, question la hiya kay I have so many questions at the back of my mind during that time. So, 2022 pa ini, bugto. I am breaking inside, Lord. Everything I'm experiencing right now is new to me. Naninibago ako, kakaiba talaga hiya ito ha akon. So, 2022 pa, bugto. And then, na-confirm ko ito hiya han gin-preach ni Rica. Parehas kami ni Victor, April 6, diri ako ito nangalimot nga date. Kay amo ito, makikanya-kanya kami tangis pagsaka igbaw. Kay na-confirm ko, based on akon ginsinurat, grabe ito akon pagsinurat. na-confirm ko nga, "Oh, okay, amo talaga ini. I need to face this. Kailangan ko ini atubangon." And maaram kamo, bugto, tambunan ta la anay kay bahin iyo pagbinasahon. One of the most challenging aspect, ano, when struggling with anxiety and depression is finding someone who truly understand your feelings. As in, kaukuri, nagkakamay-ada ka trust issue. Someone who will listen without judgment, someone who will reassure you nga mayakan ha imo, your feelings are valid. It's okay. It's okay to not be okay at this moment. Okay la. Kasi makuri, lalo na pag leader ka nga used it mga tawo nga okay ka la. And then, bigla ka nagkamay-ada sugad hito nga experience, kahukuri magbiling hin safe space. Makuri magbiling hin tawo nga ready ka pamatian or ready ka intindihon. Kasi pa, maaram kamo an tawo nga may depression, bisan hiya diri niya naintindihan it iya kalugaringon. Bisan hiya diri niya kaya i-express kun ano ba talaga it aada, ma-describe an tanan nga aada. So, mas pa kun ha iba. Nga di ko nga naintindihan an kalugar, ikaw pa kay makakaintindi ha akon. Kaya diri ka basta-basta nag-o-open up. Kasi an imo mindset, what if I will be judged? What if ig-istorya la liwat niya ha iba? Di ba? So, usa ito nga pinaka-challenging nga aspect han tawo nga may anxiety and depression. But, having that kind of support can make all the difference in the healing process. Kun may-ada la bisan usa nga tawo nga truly kukumustahon ka, iintindihon ka, pamatian ka, it's really helpful, bugto. Kaya, I want you to understand that if your condition is you feel like na-confuse ka, you have so many questions, and then you feel lost. You feel lost. You don't know kung ano ba talaga exactly an tanan nga emotions nga may-ada ka. Bugto, it's important to have someone who really understands you, who will listen to you, who will feel the feelings nga may-ada ka without judgment. And if waray man, bugto, please be that person. Please be the person who will listen, who will understand, who will not judge. If you're that person, bugto, ayaw i-judge. Intindiha la, pamatii la. Bisan para ha imo malain na niya gininakan, you know what? A person who is struggling from depression, they don't need advice. They don't need nga yaknan mo nga, "O, adin verse, okay ka na. Agad isin console." No, what they need is your presence, your understanding, your support. That's all they need. Okay? Bugto, emotions are very important part of our being. Very important hiya kasi that's how God designed us. Gin-design kita ni Lord nga makaka-feel an tanan nga emotions. And they are our God-given responses to the circumstances and experiences we have in life. So whether it's joy, sadness, anger, fear, disappointments, loneliness, or peace, those emotions reflect our internal state as a response to the external circumstances nga may-ada kita. It reflects kun ano an aton internal status. And they act as indicators that helps us process our experience. Kaya, makikita niyo, there are two kinds of people. Pwede the same an ira problem, pero iba an impact ha ira. Parehas kamo waray kwarta, pero hiya malipayon, ikaw diri. Parehas kamo broken family, pero adi nga usa, kaya okay la hiya, naka-cope up niya, adi nga usa diri. Kasi, it doesn't mean that they have the same experiences nga parehas na an ira pag-cope up. We have different stories behind, bugto. We have different experiences. Ngan because of that, mag-iiba-iba talaga an aton responses nga naabaton. Every pain has a different story. Kaya maiintindihan mo nga diri mo pwede butongon an usa, dapat strong ka kay strong hiya. Oh, kailangan parehas kamo. Kay diri sugad, bugto. We need to understand nga iba-iba. Maybe, mas lonely hiya kasi an brokenness kay na-experience is mas grabe. Ngan waray ka-process. An mga pains naton nga waray ka-process properly, it becomes a trauma ha aton. Nagiging trauma hiya. Nga, diri man dako nga butang, Diri man dako an trigger, pero na-offend kita dayon. Kay ano? Madali kita ma-offend or ma-hurt han mga minor things in life because our hurt, our pains, while we're young, waray hiya ka-process, waray hiya nagkamay-ada hin healing. That's why sometimes you find yourself crying over small things. It's because may story behind that. Mabalik ka. Ano an story behind iton? Naintindihan niyo? Ano? Sugad ito it life, bugto. We cannot judge someone nga, "Hala, kay ano sugad hiya hiton?" Dapat mas maging maintindihon kita. Kun kay ano, iba-iba it aton responses. Again, those emotions act as indicators that helps us process our experiences. Kaya diri mo hiya kailangan piriton im kalugaringon nga, "I need to be joyful all the time. I need to be happy all the time. I need to be positive all the time." Sinisiring nga toxic positivity. Diri ito hiya ungod, bugto. Diri ito hiya okay. An emotions, kailangan mo ito igawas, or else, kailangan mo ito ma-process, or else, diri ka talaga makakamay-ada han healing. Diri ka talaga makaka-recover. So, an aton society yana, no, nami-pressure kita nga, "Sige, stay strong la. Stay strong, you can do it, enjoy your life." Ngan, bugto, pag ginyayakan, honestly, this is my honest confession. Hadto nga time, pag ginyayakan ako, "Be strong la." Nadiri ako. Diri ako strong. Diri ito ungod. Bahala ka basta diri ako strong yana. Diri ito ungod. Ayaw ko pagtawaga nga strong. Kay kasi pag ginatawag ka nga strong, parang napipigilan nga kailangan mo i-release an tanan nga may-ada ka. Diri ngani ako strong yana. Pasagdilali ako. Ayaw ako pagtawagan strong. Di ba? Masakit tawagon nga strong. Kay ano ka? Masakit tawagon nga strong kasi diri ka kukumustahon. Diri ka ig-encourage. Diri ka ig-update. Waray. Waray hihimuon ha imo kasi strong ka. Di ba? Breadwinner ka, teacher ka, parent ka, strong ka eh. Kaya mo na iton. Pero behind ito nga strong ka nga tawo, broken ka na ngay-an ura-ura. Nasaktan ka na ura-ura. Bugto, we don't have to deny those feelings. We don't have to hide those feelings. Kasi denying or hiding those feelings doesn't make them go away. Instead, it deepens them. Para man it na-in love ka, habang tinatago mo, mas nai-in love ka lugod. It imo kauriton, habang tinatago mo, mas naging nauurit ka lugod. Diri malain, bugto, nga igyakan mo nga nauurit ka, pero diri la nga to the point nga makakasala ka. You can release negative emotions in positive way. Again, you can release negative emotions in positive way. Just to release it. Actually, if you will read your Bible, damo naton makikit-an nga mga Bible character nga gina-admire naton that they express their emotions towards God. Okay, so, balikon naton. Prophet Jeremiah, nayakan niya nga diha, Jeremiah 15 verse 18, "Why is my pain unending and my wounds grievous and incurable? You are to me like a deceptive brook, like a spring that fails." Grabe ni pagyakan, no? "Why is my pain unending?" Na-question mo na ba ini nga, "Lord, kay ano it akon pain di man ini nawawara? Kasasakit naman la. And my wound grievous and incurable." It akon wound bagat diri nauulian. Pirmi la hiya nababantad. "You are to me like a deceptive brook, like a spring that fails." Di ba, grabe nga description, grabe an iya pag-describe han iya ginaabat. Gani ini na-question ko na liwat ini, may-ada ako usa nga journal nga didto ko ito ginpanbutang. Another one, we have Job. "What I always feared has happened to me. What I dreaded has come true. I have no peace, no quietness, I have no rest, only trouble come." Grabe niya pag-describe liwat. And that's totally okay. Nga ig-admit mo nga, "Waray ako peace yana. Feeling ko restless ako." Kasi iba-iba man it pagod. May pagod nga nakukuha kapag nakaturog ka la. May pagod nga kumaon ka la, okay ka na. May pagod nga may kwarta ka la, okay na, di ba? Pero may pagod nga, Pastor, kay may sakit ngani ini, gusto na niya palitan ice cream. May peace of mind na, charis. Ice cream la napahatag han peace of mind. Pero may pagod, bugto, nga diri hiya nakukuha pagpahuway physically. Sometimes, kailangan mo, an rest nga imo kailangan is pumahuway ka paghinunahuna han problema. Pumahuway ka pagpinan-atubang han mga responsibilities nga may-ada ka. Pero nagi-guilty kita, di ba? Diri ako kay ako la it inaasahan. Diri ako kay akon gini-expect. While trying to fix someone, trying to help someone, you are losing yourself in the process. And that's too painful. We are too kind and gentle towards others, while we are so harsh and hard towards ourselves. And at the end of the day, yes, you make someone happy. You give them what they need. Pero look at you. Kumusta an imo heart? Di ba? Next, we have David. Nayakan niya, "Lord, how long? Will you forget me forever? How long will you hide your face from me? How long I must wrestle with my thoughts and day after day have sorrow in my heart? How long will my enemy triumph over me?" Napakiana mo na ba kan Lord nga, "How long, Lord?" Kay ano, after three takes an board exam, waray la gihap ako kapasar. After I prayed for recovery han sickness, waray la gihapon. After I've done everything para maging okay tak family, waray la gihapon. How long? Siguro ko, Lord, ginkalimtan mo na ako. Asya ito an gin-express ni David. And lastly, we have Jesus. He took Peter and Zebedee's two sons, James and John, and he became anguished and distressed. You know what? There was a preaching nga ako nabatian from TBN woman nga nayakan hiya ngadto. I think it was Lisa. Basta, ha TBN woman. Nayakan niya to, "Jesus is the most emotional person." Grabe hiya mag-express han iya emotion. So, nayakan ni Jesus, "My soul is crushed with grief to the point of death." Grabe, an akon kasingkasing basag. Diri la basag, crushed talaga. Di ba iba an ice nga dagkong? Iba an crushed ice, as in, binasag talaga. Amo ini an na-feel ni Jesus. "My soul is crushed with grief to the point of death." So, bugto, it's okay to feel those emotions. It's okay. Yakni daw imo sapit, it's okay. Okay. So if these words of Prophet Jeremiah, Job, David, and even Jesus were recorded in the Bible, it shows that God allowed them to express their innermost feelings. Di ba? And God wasn't unsettled by their questions or complaints because He understands our humanity and knows that expressing those emotions is part of who we are. It's part of being human. Bugto. Tawo ka. Tawo kita. Nasasaktan ka, nahugul-an ka, ma-hurt ka. Diri abnormal an makaka-feel ka hin pain. Diri to abnormal. Normal ka. Okay? Normal iton. So don't be afraid to talk about your feelings. Ayaw kahadlok. Actually, according gihapon ha Soul Connection, Soul Care Connections, there are two types of treatment han usa nga tawo nga may depression. So, an una is medication. So, mag-take ka hin mga antidepressants and all. May-ada gihapon talking therapy. So, talking therapy is a method that involves talking with a therapist or counselor to address mental conditions or emotional difficulties. Then, may-ada ako, han akon research yana, part ngadto an importance han talking therapy. Kasi, an tawo ngay-an, for example, ano, nagdako ka kan imo lola. Tas pagkadako ka na, nakilala mo imo ungod nga mama. And then, kukuhaon ka han imo mama. An kita nagakamay-ada kita hin anxiety, separation anxiety. Kasi nagakamay-ada kita attachment ha tawo nga nakakaupod naton. And kapag ginbubulag kita, nagakamay-ada kita separation anxiety. Iton nga, Kay ano diri ko na hiya makakaupod. And then, kapag aadto ka na kan imo mamahan, no, according ito nga akon research, diri ka na madali mag-open up. Kasi mas na-attach ka ngadto kan imo lola. Ngan dida pwede mag-start an imo struggle mentally and emotionally. I think damo hiton it makaka-relate han separation anxiety. Bisan sangkay la, bugto. Di may sangkay ka nga used mo openan, sharean, han tanan. And then, tigda kamo igse-separate. Or magjowa. Kaya nga't magjowa, eh, mga in a relationship, tas tigda nagbubulag. Grabe ito it ira pinagdadaanan. So, an ginhihimo han attachment theory, ipapaistorya ha imo. Kailangan may-ada ka nagiging kaistorya. Kailangan ig-share mo an tanan mga ginaabat para maigawas mo ito nga mga emotions. Yon. So, since depression is often linked to relational distress caused by unmet needs or unresolved emotions, talking about these issues can help identify the deeper feelings at the root of that depression. So, when we feel disconnected ha aton primary relationship, kailangan may-ada gud talaga kita someone nga makakaistorya naton about an aton naaabat. We need to find someone whom we can talk about our emotions, about everything that we feel. Ngan adi pa an kailangan niyo mabaroan. A person who is suffering from depression or anxiety, they keep talking the same thing. Kaya kailangan mo hin 101 nga patient ngan willingness to listen. Kay ano, it iya gin-istorya ha imo yana, ig-iistorya ito buwas. Ig-iistorya pa ito buwas. Ngada pa ito sunod ka buwas. Kaya kon ikaw an tawo nga diri ka talaga listener, again, sige, istorya la ngala. Ngan malain ito an tawo nga may depression nga nag-share hiya it iya gin-aabat, tas diri ka namati. Diri ka na niya utrohan pag-share. Kasi, pag waray ka attention, pag diri ka nakita it iya mata, it's a sign of rejection. Di ba? It's a sign of rejection. So, kun may-ada kamo kilala nga paulit-ulit it istorya, please listen. Please be patient. Please understand nga baga ito't mga poison nga kailangan niya igawas. Kailangan ma-release niya. So, there was a study that shows that the act of putting our pains and emotion into words enables the brain to cope up. Kapag nangaranan mo na hiya, kapag na-release mo na hiya, mas nakaka-cope up it aton brain. However, adi an ungod. Many Christians often feel guilty for experiencing disappointment, anger, sadness, and loneliness, or any hurt. Kasi, pag Christian ka, tatagan kan verse. Di ba, nayakan na First Thessalonians? Be joyful all the time. Magiging, "Joyful ako. Sige, joyful." Di ba, nayakan ha Philippians 4:6, "Do not worry." Do not worry. Sige, imbis mag-share pa ako, do not worry na. Toxic positivity. Bugto, nagi-guilty kita. Kasi para ha aton perfect na Kristiyano, diri ka na makaka-feel hin sadness. But the truth is that, makaka-experience nga makaka-experience kita hito. An gintututdo ha aton ni Lord nga self-denial, diri ito karuyag sidngon nga igdi-deny naton an aton emotion, an aton mga mental and emotional struggle. Igdi-deny naton aton flesh, of course. Igdi-deny naton an aton self-centeredness. Igdi-deny naton aton pride. Pero when it comes to our emotions, hala, ig-deny ito. Mag-struggle ka la talaga ura-ura, bugto. Mas makukurian ka la. So, the key is learn how to process those emotions and express them properly. Again, learn how to process those emotions and express them properly. Bugto, ayaw ka guilty kun leader ka sa yaknon mo, nafu-frustrate ako. Ayaw ka guilty if you're a leader and then iga-admit mo ha imo sangkay nga, "I'm feeling weak today. I feel sad today. I'm not feeling good today." Don't feel guilty if iga-admit mo man la ito niya. It's helpful. Ayaw butangi standard an imo self nga ikaw gihapon it makukurian. Di ba? The standards we put on ourselves, amo gihapon an nagpapakuri ha aton. Di ba? So, if you are gracious towards others, if you are kind towards others, be kind to yourself. Parehas man la kita ha ira. That's why, bugto, it's very important to have someone or friends whom we can call my safe space. Dapat may safe space talaga kita. Ngan, let us be a safe space for our loved ones, for our friends. Kun may-ada hira pinagdadaanan, ayaw naman naton hira, diri na makanaliwat. Di ba? Amo ito. Ikaw, kamadrama mo daw, kay emosyonal mo nga tawo. Pagkita mo, adto na, naghinigot-higot na. Hala. Akala mo drama la. Di ba? Ngan, be someone who will also call your ate, your leader, or hin-o man nga mga breadwinner or ate, ikumusta gihapon. Di ba? Akala mo okay la hiya. Actually, amo it aton feeling. As long as we see our loved ones nga napoprovide an ira needs, para ha aton okay na. Pero diri, bugto, may, yes, napufulfill mo an ira needs, pero ikaw, ginlulong mo gihap nga, "Sana kumustahon ako nira. Diri la unta hira mag-chat ha akon kun kailangan nira kwarta. Sana ig-chat liwat ako nira kun kaya ko pa ba?" Kasi diri maaram, yes, nahahatag it ira needs, pero diri na maaram an pinagdadaanan ko just to give those needs. Kaya, even a simple way of saying, "Ate, kumusta ka? Kuya, kumusta ka? Ano it imo pinagdadaanan yana?" can help them. Di ba? Kumusta gihapon? Kaya, ayaw, bugto, ayaw ig-withhold ito nga word sa mga tawo nga close sa imo heart. Kasi, di ka maaram, it gives them life. It encourages them. It helps them. Diri la ini ha mga breadwinner, ha mga ate. May-ada ini mga bunso, mga middle child, nga ikaw an naniniguro ha iyo family. Ikaw an naghahatag han best ha iyo family. Di ba? Ngan ikaw liwat, it culture naton. Kun hin-o iton naghahatag, nagpo-provide, nag-aayos han family, hiya pirmi it ginkakalimtan nga kumustahon. Di ba? Kaya niya ginhimo, nasiring hiya, kay tak family, it ira man la after ha akon, it akon kwarta, it akon mahatag, mamiling na la akon sangkay para mauupinan. Diri ha family. And that's so sad, di ba? Kasi dapat family pala, buo ka na, ayos ka na. Di ba? So, kun may family ka, dapat sugad kita ito. Yakni daw im sapit, dapat sugad ngay-an kita ito, no? O, kumustahay naman. Imo kuya, imo cell leader, kumustaha gad liwat. Ayaw la pagpermi pagdrinama. Nga diri ako ma-attend yana cell group para la ako kumustahon ni leader. Di ka imo leader, di ka maaram imo cell leader. Grabe na ito pinagdadaanan. Imo kuya, grabe na nga it pinagdadaanan. Adi, bugto, one of the bravest and humblest thing you can do for yourself is to ask for help. But it's our pride that stop us to ask for help. Di ba? Again, the bravest and humblest thing you can do for yourself is to ask for help. Kaya, ayaw naton pataason aton pride nga kaya ko ini, diri ako, ngan ako, guilty ako hito, kay diri ako naaarubulig. Pero dida han time nga waray na, lugmok na hi Iday. May-ada ako ginatawagon, katot niyan gab-i, makadto kita ha Shell, maabot kami ngadto alas 3. Tas may-ada naman adto time nga nakadto kami ha Ginsurungan. Nakadto may sementeryo. Hala, kay grabe talaga adto. Hiya nga time. So, don't be afraid to ask for help. Ngan, balik liwat. Nangyari ito akon tangis, tangis, guol. Tas pagbalik ha church, sige, lead otro. Meeting otro. Kunwari, kaya la niya. Pero waray na ngay-an. Pero bugto, kun guol ka, kun grabe an imo burden, remember these words of Jesus. Ha Matthew 11, verse 28, ano? "Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest." Gini-invite ka ni Lord. So, ayaw ngadto ha irig numan. Ayaw ngadto ha iba nga lugar. If you are carrying heavy burdens, the saying, Lord, come. Ayaw pag-go, come. Because I will give you rest. Take my yoke upon you, let me teach you, because I am humble and gentle at heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy to bear, and the burden I give you is light. Bugto, sometimes, hi Lord may ginsisend hiya nga tawo nga makikit-an naton, it was God nga sending them para ig-comfort kita, para ig-encourage kita. So, daop talaga kita kan Lord. Ambot kon nabasa na ini niyo nga book ni Jonah, Jonah Sanjeko. Kami ini an mag-upod-upod from year 2022 to 2020. Naging kuan ko hiya, partner permi han. Actually, sugad it kanipis, pero di ko la katulog balik pagbasa. Kay pwede mo hiya matapos usa la ka lingkod. Ngan, nakaka-relate ako masyado kan Miss Jonah kay ano, like her, na diri ako mag-slow down ha life. I always want to be productive kasi detail-oriented ako, goal-oriented ako. What goals I set on that day, gusto ko mangyari ito tanan. Ano an goals nga akon gin-set hini nga week, gusto ko himuon tanan. So I don't want to slow down. And then, as a breadwinner gihapon, ano, family, ito nga gusto mo nga ihatag mo tanan, ano it kaya mo ihatag. Pero humumok an akon kasingkasing nga nayakan hiya ngadto nga, God wants me to be exposed and be vulnerable to Him. God wants me to be exposed and be vulnerable to Him. Ngan, didto ko na-realize, bugto, nga in front of God, you don't need to wear your mask. You can be who you are. You can be ugly and messy before God and still loved by Him. That's how to be vulnerable. Being honest is ginyakan mo kun ano an ada. But being vulnerable is deeper. It's deeper. Adi, let me read this. There is a difference between honesty and vulnerability. Honesty is the first hard step. It's an act of opening the front door to you, to your few invited friends, to come and see the mess parts of your life. Vulnerability is something different. It's deeper. It's inviting them inside when you've got nothing to offer. It's telling them every detail of the story of how you got into the mess. It's allowing them to get down on their knees beside you, not to put the blame on you, but to fight for you. That's vulnerability. Ngan kun nagiging vulnerable kita ha tawo, why not kan Lord? Di ba, mas kan Lord. Grabe nga. Kan Lord, may times adto nga ginaaway ko hi Lord. Lord, tatagan mo ako hin false hope. Lord, akala ko, amo na ini, diri pa ngay-an. Pero grabe hi Lord. Kaya, God's unfailing love talaga when we are failing in life. Yes, mako-consider ko talaga nga diri hiya okay, pero ha atubangan ni Lord, kaya ka talaga niya ig-handle. Di ba? Kayang-kaya ka niya ig-handle. And actually, as according to Pastor Rick Warren, an mga friends ni Lord were honest to Him. They are complaining, they are accusing God, they are arguing with God. Pero gintawag hira ni Lord nga friends of God. Hi Abraham, hi Moses. Di ba? Grabe ni Moses. Hi David, hi Prophet Jeremiah, and Job. Kasi being honest to God or being vulnerable to God is showing a form of trust. Diri ka mag-o-open totally ha tawo nga diri mo gintatapuran. Tama? Bisan pa it hiya magpinirit ha imo, "Sige na, mamati ako." Pero kay di ka nga natapod, di ka talaga nag-o-open. Di ba? So, being vulnerable to someone is showing a form of trust. Kaya kun ikaw gin-oopenan ka, ayaw na ig-share ha iba. Kasi ibig sabihin, there's something in you nga trustworthy, tapuran han iya pain, tapuran han iya brokenness. Ngan grabe iton, grabe ito kapag may tawo nga nag-share ha imo it iya pain. Grabe ito, ibig sabihin, maupay ka nga klase nga tawo. Maupay ka, you're a listener, observer. Di ba? Kaya, ha atubangan ni Lord, we can be vulnerable. We can be who we are. You can be vulnerable to God without diminishing your worth. It tawo, ano, kapag nakikit-an nira it aton weaknesses and flaws, "Ah, asya ka ngay-an hiton. Akala ko naman, sugad ka hini." Bagat nagkakamay-ada hira other thoughts about us. Pero ha atubangan ni Lord, kun ano an imo worth, amo talaga iton hiya. Di na ito magbabag-o, bugto. Amo talaga iton. Yan, it's part of the process han depression or anxiety. Be vulnerable. Admit. Ig-open up an imo kalugaringon. Now, if you know that, ma-validate an imo self, yes, it's okay to not be okay. Bugto, an one time nga pag-open up han usa nga tawo, diri mo mayayakan nga makaka-recover na hiya. The process must continue. Dapat continuous hiya. So, ano mangyayari? So, kon ikaw an tawo nga iya naupay an permi, be a listener. Ngan, kon ikaw naman iton, sige, continue la ig-acknowledge an imo pain. You can do it in your journal. You can do it in your prayer. Prayer time kan Lord. Sige, open up. Do it. Ha akon personally, grabe it ak journal kagamit-gamitan. So, may-ada ako title nga dihan, Night of Tears. Kadrama, no? So, mga madrama adto hiya an akon journal. Pero just to express everything that I feel. Tapos, may-ada naman just endure. Tapos, ini naman, an akon ginhimo ha Shell, after office, diri ako nauli dayon. I take time to be with the Lord. Ako la. Or ha office. Many, many times nga nagakauli na hira, nag-uusahan la ako ha office. So, didto ako nagti-take time kan Lord. Kasi didto la ha, actually, it mga lugar nga mamingaw na. Ako, it pag-recharge ko kasi it akon self is being alone with the Lord. Ngan, aside from that, bugto, adi an pagkakaiba han lalaki ngan babayi. Grabe ako kamatangis hadto nga time. As in, breakdowns to breakdowns talaga. So, an mga nakakaupod ko hadto nga time, nakaka-witness nira nga kapa-fragile an akon heart. Ngan, kakaiba hiya, kay sige akon travel, sige akon tangis. Ha van, or danay adto ako ha Calbayog, or nagtitinangis ako. Ngan may-ada ako mga journal hito nga ginsurat ko, "Lord, naawod ako, nagtitinangis ako sulod dinhi han van." So, ini kay naiisip ko la ini hiya. Pero ginyayakan ko la kan Lord. Nagtitinangis talaga ako. Ngan, ha akon pagtinangis, kinukurian na ako pagginhawa. Oo. Amo in kakaibahan babayi ha lalaki. Kay babayi matangis talaga. Kasi that's how we release. Kasi maaram kamo, I believe that tears carries a lot of emotions. Sometimes, if you can't speak it in words, your tears can tell kung ano talaga naada ha imo heart. Kaya don't hold back, ano. Kung diri mo ma-process into words an imo emotions, you can do it by letting your tears fall. It's okay. It's okay, bugto. Tears speaks. And God knows the value of it. Di ba? It's okay. So, always remember that it's okay to not be okay and that your feelings are valid. So, give yourself a permission to feel what you feel without being judged, because healing begins when we acknowledge our emotions. And you know what? It's not a sign of defeat, but of courage. Grabe ka ka-courageous mo nga tawo kon himuon mo ito. And always remember that God will always meet us in our brokenness. Di ba? God is close to the brokenhearted. Next, number two. Kon it's okay to not be okay, yana, it's okay to let go of overwhelming responsibilities. It's okay. Kasi mga Filipino mindset, grabe kita mag-carry hin mga responsibilities, di ba? Feeling naton kita an magpapatayo hin balay, kita mapalit han sarakyan, kita an magpapabulong kan mama, kan papa, kita napalit han mga gamit ni han umangkon. Grabe, hala, ikaw na. Ginawa mo na ba yun? Or ginagawa mo na? So, taon naton. Then he went on alone in the wilderness, traveling all day. And he sat down under a solitary broom tree and prayed that he might die. "I have had enough, Lord. Take my life, for I am no better than my ancestors who have already died." And even ha verse 10. So, amo ito an verse 10. Maaram kamo, when Elijah fled for his life, I believe diri la an iya gindadalaganan an iya, an hi Jezebel. He was also running away from his responsibilities. He was running away as a prophet. He was running away from the people of Israel. He was running away from his ministry. He was running away from the things that he used to do. Gindalaganan niya an iya responsibility. Nag-isog ba hi Lord? Gin-rebuke ba hiya ni Lord? Waray. Waray, bugto. Ngan, adi nga words ni Prophet Elijah, "I have had enough, Lord. Take my life, for I am no better than my ancestors who have already died." Kun baga, aton pa ito i-dig deeper. Bagat giniyakan niya nga, "Lord, I think I'm done. Ginawa ko na lahat. So, waray na an mga prophet ni Baal. Ginhimo ko na ini ha people of Israel. I think tapos na an akon mission. Tama na. Ginawa ko nang lahat. Ngan natawa ko, ginyinakan ko ito hadto ha Chosen Ones. Feeling ko tapos na ako. Ay, na mga leaders naman kamo, mga dati na kamo, sorry, ni tapos na ada ako. Lord, release me. Please release me. Ready na ako. Bagat sugad iton. Nga nakaka-relate talaga ako ito kan Prophet Elijah because I prayed the same prayer. Feeling ko hadto, if mabubunggo an sarakyan nga amon sasakyan, waray ako maabat nga pain. If, tawag ini, if maiipit ako, feeling ko waray ako maaabat nga pain. Kasi gini-pray ko na ito nga, "Lord, diri man pwede nga mag-suicide, so just do your thing." Gin-api mo pa hi Lord an imo mga kuan, mga plano, ano. And grabe, grabe bugto. Maaram kamo an result? So, kun hi Prophet Elijah, gindalaganan niya ministry and being prophet. Ako ito, gindalaganan ko ito Chosen Ones. Waray kita adto baptism, waray kay Alpha training, waray meeting since last year. So, yana la ito yana hibalik tanan. Ngan, you know what? Before, I think, ha, nagtitikang ako kan Lord. Every time nga diri ako nakakag-cell group, nagi-guilty ako. Kasi I know the value of a soul. Pero that time, waray ako guilt nga naaabat. Feeling ko, "Lord, naiintindihan mo ako, kailangan ko ini. This time, I have to make decision for myself. I need to give break for myself." So, hinayaan ko. Ngan, true enough, ano, healing is real. After that, dysfunctional talaga it imo mind, it imo life kapag aada ka. One thing la akon continue to ginhimo, an pag-preach. Pero ako mismo, when I look back, I always interpret things based on my pain. I always treat people based on my pain. Naghihinirot ako kasi na-hurt ako. And then, hadto nga time, feeling ko, it mga tawo nga nakapalibot ha akon, they are always planning to hurt me in words or in action. Sugad hito bugto iton depression. Ngan, an mga nakapalibot adto ha akon, maaram kamo nga na-realize ko nga na-hurt ko talaga hira. Kaya diri safe an mag-decide kapag aada ka hito nga point ha imo life. Diri talaga safe. Ngan, it took me more than 2 years to fully recover. As in, kaiiha niya. Na, diri la halata. Kailangan diri kasi ito mapahalata. Kay nagpe-preach kita. Kaiiha bugto. Grabe, grabe talaga hiya. Ngan, kaupay la unta kon diri ako leader kasi diri maapektuhan an church, an ministry, pero naapektuhan talaga nga tanan. Ngan, thankful la gihap ako han grace ni Lord kasi na-restore tanan. Paano kamo han? An akon napansin, akon self, diri ako naging malimpyo nga, sugad ka malimpyo ha balay, which is, sugad ako ito. Diri na ako naglilimpyo hin tanaman, ginpabay-an ko ito for 2 years. Yana la ako ito nahibalik. Damo an nahibalik nga akon usual nga ginhimo akon self ha mga butang, han naka-recover na ako. Kasi ba, insane ka talaga ito nga time. And I don't want to go back. Kaya yana, okay, I have to prioritize myself. Ngan you have to prioritize yourself. Ayaw na paghulata, day, nga mahingadto ka pa. Ate, kuya, mama, ayaw na paghinulata. Kay bangin mas worse. Okay? So in the world that glorifies busyness and productivity, ano, many of us feel pressured to take on more responsibilities than we can handle. The truth is, letting go of overwhelming responsibilities is not a sign of failure or weakness. It's an act of wisdom and self-care. Kita kasi Christian, ha family naton, kita an, feeling naton kita, nakukumpil kita nga kita an mag-provide, kita an mag-aayos han ira mga problema, kita an magre-reconcile, kay peacemaker ka, lover ka, forgiver ka. Di ba? Nasa iyo na ang lahat. So, feeling mo, bisan bunso ka, bisan middle child ka, kaya ikaw, hala, gagawin mo na ang lahat. Di ba? Asya it aton na-feel. Ngan ha workplace, pag Christian ka, ikaw pirmi, feeling mo ikaw pirmi it dapat mahimuon para maayos an office, para matrabaho tanan, ma-accomplish tanan, mapasa tanan. Feeling mo ikaw. Hala. Pirmi ka na la, yes. Ngan, ha pag-cell group gihap, grabe. Maaram kamo bugto ha cell leader. Maaram ako damo an cell leader nga na-discouraged, nawarayan motivation kasi diri madali talaga an pag-lead han cell group. Stressful hiya, ngan challenging talaga hiya ura-ura. Ungod la po nga iristorya. Diri po talaga hiya harubamay. So, bugto, there's nothing wrong when you give yourself time to rest. Waray iton problema, bugto. Kay kun hi Lord, He cares so much han needs han mga animals, how much more kita? How much more an aton emotional needs? If hi Lord, importante ha iya an number han imo hair, gin-ihap gud ito, ano pa kaya an imo aabaton? Di ba? Mas dako ito niya nga ginatagan ni Lord hin attention. Kaya, sometimes, it's okay to let go of some responsibilities. Bugto. It's okay. It's okay to let go of some responsibilities. Kaya, after hadto, ayun, damo na an pinakawalan. Damo an ginpan-let go. So, you have to know, bugto, that you don't have to be strong all the time. Di mo kailangan magpaka-strong all the time. Gintawag ka na ba nga strong? Gintawag ka na, ano? Didi ha church, maaram kita ito, "Oh, iniya strong talaga iniya. A strong person iniya, grabe ini, ate, strong iniya." Pero maaram kamo, ito nga mga tawo nga gintawag niya nga strong, ikwento ito nira. Grabe ito hira, it ira pinagdadaanan. I know them. Maybe gintatawag ka nga strong kasi waray ka kakit-i nira nga nagtinangis ka, or happy ka la permi, or you handle your problems very well. But remember, di ba? Just because you carry it well, it doesn't mean it's not heavy or it's not painful. Dati ka la magdara, dati ka la mag-pretend. Dati ka mag-pretend. Pero, na-hurt ka. And sometimes, our status or an aton circumstance ha life doesn't give us the permission to be weak, to be vulnerable. Ikaw mismo it nagyayakan ha imo kalugaringon, "Kailangan diri ako magpakaluya-luya. Kay may nangangailangan ha akon. Kailangan maging strong ako." Di ba? Pero bugto, you don't have to be strong all the time. It's okay nga admit mo nga kailangan ko ngayon maging weak. Sometimes kailangan ko maging weak. And remember, you are not everyone's savior. You are not everyone's savior. Diri mo kailangan ig-encourage tanan nga tawo. Diri mo kailangan share-an tanan nga tawo. Diri mo kailangan buligan tanan nga tawo. Kasi while you're helping others, you are not helping yourself. Kasi challenging hini, bugto. Kay nakaka-relate talaga ako ini. Ha mga breadwinner, nayakan nga ni Miss Jonah. We long to do things for ourselves, but we simply couldn't because of countless responsibilities. We thought we could endure it all. We thought we could save our family. We thought we could keep saying yes to all responsibilities as long as we see our loved ones safe and happy, as long as we are doing the ministry. But sooner or later, we will break and we ask ourselves this question, "Why am I the one who always sacrificing?" It's time to accept the fact that you can't fix everything, that you can't do it all, that you can't be everyone's hero. You don't have to own it all. You don't have to respond to everyone's needs. Leave it all to God and be kind to yourself. Ngan maaram kamo, asya ini ako na-feel lately. Diri ko man gud ini i-share kan kanino. Feeling ko, nagi-guilty ako pag may ginhimo ako nga favor akon self. Kapag may mga tawo, labi na akon family, nga may gin-aaro-aro akon. Bagat, di ko kaya maging malipayon, nagi-guilty ako habang an akon pamilya may gin-aaro hira nga di ko nahahatag. Nakaka-guilty ya. I don't know kung nakaka-relate kamo. Pero bugto, in doing that, diri man ngay-an malain nga tagan mo favor sa imo self. Do something nga makakalipay ha imo. Kasi through that, nasu-sustain ka liwat. Nga, at least an imo effort, an imo kagul-anan, nakaka-experience ka gihapon hiton. Di ba? Sometimes, nagi-guilty ka mag-self-care, nagi-guilty ka ayuson imo kalugaringon, pumalit hin something, or mag-enjoy. Kasi, hala, may-ada ngay-an natira. Nakaka-guilty mag-enjoy. Di ba? Nakaka-guilty. Kasi akala mo ikaw la an pwede mag-ayos, ikaw la an pwede mag-provide. Nayakan ngani hi William Wordsworth, "Look at you comforting others with the words you wish to hear. And it hit home a little too close. Ito nga, ha man la gikinomfort ka iba, naisip mo, amo it words nga gusto ko mabatian. Pero waray hini nagyayakan ha akon. Ha yana, I want to let you know, bugto, nga you don't have to be everyone's savior. You can break, bugto. It's okay. Okay la iton hiya. Ayaw ig-deprive an imo self iton. Remember this, bugto. Some disconnections are blessings. Again, some disconnections are blessings. Sometimes, di naton namamalayan kita na nga nagkokontrol han tanan. Kita, kay karuyag naton aton an responsibility, di ba? But sometimes you need to disconnect, to reconnect to yourself, and to reconnect to God. Don't feel guilty over that, bugto. Some disconnections are blessings. And sometimes, na-remember ko talaga an story ni Prophet Jeremiah, ha Jeremiah chapter 38, bugto. Hito nga hi Prophet Zedekiah, nag-a-ask hiya kan Prophet Jeremiah kon makadto hira han battle or diri nila magpadayon. An maaram kamo an yakan ni Prophet Jeremiah, ha Jeremiah 38, kan King Zedekiah, "If you will fight the battle, you will lose. But if you will surrender, you will save your lives." Again, if you will fight, if you will go to the battle, you will lose. But if you will surrender, you will save your lives. And na ako na journal, I realized that we must choose our battles wisely. Diri tanan nga battle kailangan madto ka talaga. Makipaglaban ka talaga. Kasi pirmi man nabatian na, laban la, ha? Saan ang championship ini? Araw-araw na akong lumalaban. So, we must choose our battles wisely. Adi bugto, some battles are won through fighting, but others are won through surrendering to God. Kasi the ultimate test is not about how strong you are, but how humble and willing your heart is to trust Him. Again, the ultimate test is not how strong you are, but how humble and willing your heart is to trust in Him. Which is, guilty kita hini, ano? Kasi feeling naton, sige, laban lang. Laban. Lumalaban ka na palagi. Kaya pati kan imo si leader, lumalaban ka na. Laban na laban, ha? So, bugto, it's okay to let go of overwhelming responsibilities. It's okay to say no. "Ma'am, I think, ma'am, diri ko pa ito mahihimo yana. May-ada ako prior engagement before hini. I think, ate, kuya, sugad hini." And that's okay, bugto. Han time nga nag-let go hi Victor niya responsibilities, gin-intindi ko. Kay I know he needs that. Ngan kamo, di ba? Nga preach kamo, nga diri la anay niyo kaya, okay la. Naiintindihan ko. Pero pag ako, char, nagkuan. Okay, let's go to the last one. So, ano an una? An una, it's okay to be okay. It's okay to let go of overwhelming responsibilities. And it's okay to start all over again. And which is nangyari kan Prophet Elijah. Sometimes, ano, pag nafe-fail kita, nawarayan kita hope. Pero, pag gintatagan kita another chance, nabalik an aton hope. Kaya bugto, it's okay to start all over again. Ayaw ka feel guilty nga, dapat, kay parehas kami 4 years nga Christian, sugad na ta ko nina. It's okay, bugto. Basahon naton, ano, verse 15. Then the Lord told him, "Go back the same way you came and travel to the wilderness of Damascus. When you arrive there, anoint Hazael to be king of Aram." So, ano nangyari ini nganhi, bugto? Hi Lord, kagrabe it iya love. Waray niya ungayi an mga complaints ni Prophet Elijah. Instead, gintagan niya hin another task to do. Another, a new beginning. God allowed Elijah to sit in depression just so long, and He did not rebuke him or reject him just because he failed to do his task. Diri sugad kasi ito hi Lord. Naiintindihan kita niya. So despite showing God his vulnerability, his weakness, God gave Elijah a fresh start, a new task, A new chance to start all over again. Ngan sometimes, according akon nabasa, no, there is no medicine so powerful as a new task. Sometimes, waray ka na surusimba, waray ka na suru-cell group, tas gin-chat ka imo cell leader. "Nak, ikaw ngay-an mag-exhort. Nak, ikaw ngay-an magli-lead han K-Alpha." Hala, gintapuran la gihapon ako, bisan diri naman ako worthy. Ikaw naman, "Sige, Nay, mabalik ako." Di ba? That's grace. And God will do the same to you and me. Bugto. Hihinhimo ito ni Lord. Having something new to do sometimes is the best way to go out of depression. It gets our focus off of ourselves and into a new mission for a new purpose. And God did it to Moses. Hi Moses, nasiring man, "Diri na ako, Lord, kay it imo mga tawo, mga pasaway." Hi David, hi Job, Prophet Elijah, Prophet Charis. Iba, di ba? Api kanan ira line up. So, God gave them something new to do. A new ministry, a new thing to do, a new task, gintagan hiya. Gintagan hiya ni Lord hin fresh start. Amo kasi ito, bugto, it love ni Lord. Di ba? Amo ito it love ni Lord. Adiban? He is not a God who loves you only when you're at your best. He loves you even at your worst, even when you feel unworthy. Asya ito love ni Lord, unfailing love when you're failing in life. He will not just love you kay tungod kay performer ka yana ha church. Tungod kay damo an mag-upay nga imo ginhimo. He loves you at your worst, bugto. Just like He loves you when you're at your best. Your weakness and your imperfections, your flaws, they won't stop God from loving you. Kaya nga love ni Lord, reckless talaga hiya. Irresistible. Unstoppable. Di ba? Sometimes nayakan ako kan Lord, "Lord, ano nimo nakita ha akon nga ginpili mo ako? There's nothing lovable in me. There's nothing good in me." Pero nayakan ni Lord, di ba? Undesirable. What did you see in me? That's grace. That's how God loves us, bugto. So, di ka maaram, na-fail ka ha imo cell group, pero may-ada ngay-an bag-o nga cell member nga maabot. Waray ka makaagpadayon ha imo ministry, pero may-ada ngay-an bag-o hi Lord nga gi-entrust ha imo. Na-fail ka ha imo trabaho, imo family, pero may-ada ngay-an mga bag-o nga butang nga gihatag hi Lord ha imo. Because our God is a God of second chance. His love never fails when we fail. Diri nakadepende an pag-love ni Lord ha imo ha aton performance. Anay daw, it imo performance yana nga week, diri ka bongga. Minus 3. Di ba? God's love does not depend ha aton performance. God is lovable because He's a loving God. Ngan ginhimo ito ni Lord kan Peter. Na-remember niyo an story ni Peter? Di ba? They returned to fishing after han nawara ha ira hi Jesus. Ta sa John chapter 21, waray man niya hi Jesus Christ nag-question, "Oh, ano na, waray ka naman sa cell group, Peter. Magapira na ini ka bulan. Baga waray ka naman mag-a-attend han service." Nayakan la hi Jesus Christ, "Simon, son of John, do you love me?" Ano an baton ni Peter? "Yes, Lord." So, ano an baton ni Lord? "You know I love you." Then, ano niya kan ni Lord? "Then take care of my sheep." Sige, pag-cell group utro. Do you love the Lord? Okay, sige. Attend utro han cell group. Balik utro ha church. Attend utro han ministry. Take care of my sheep. Sugad hito hi Lord ka amazing. Di ba? Ngan, an prodigal son. Grabe talaga hi Lord, hi David. Bugto, if you feel like you have so many failures, remember that God's love for you never runs out. Diri nauubos. Mauubos ka na la. Pero nakinsurat, "Nauubos na ako, Lord," pero it love ni Lord, diri talaga ito nauubos. You can start all over again. Yak na daw imo sapit, you can start all over again. Balik la. Amen? Si leader, ikaw kung na-discourage ka na, I really want to encourage you yana, nga you can start your cell group. Okay? You can start your cell group, may bag-o hi Lord nga ighahatag ha imo. Amen? Ayaw ka discourage han mga nawara, may-ada hi Lord igsasaliwan nga mas maupay pa. Amen? Ayaw ka discourage sa ministry. Balik la utro. Pwede kang magtikang utro. Pagtikang kita utro. Amen? Amen. So, kon feeling mo, gingagamit adto han kaaway para ma-down ka, remember hini nga verse, di ba? Genesis. "As for you, you meant evil against me, but God meant it for good, in order to bring about this present result, to preserve many people alive." Kun waray maka-experience si Prophet Elijah hini, siguro ko waray kita mabibilngan nga tawo or Bible character nga mahisiring naton nga makaka-relate kita. But because of his story, mayakan naton nga, "Lord, thank you. Maupay na la kay recorded ha Bible." And one day, bugto, your story will be someone else's survival kit. Gamit-gamitan it imo story. And imo pain, one day, mayakan mo nga, ito nga imo pain, may purpose si Lord. Kay may mga tawo nga na-encourage han imo scars. Di ba? Ngan lastly, ha verse 11. Amazing ini, kay amo ini an part nga ginpakadto hiya ha mountain. Tas umagi an windstorm, pero nayakan ni Lord, "The Lord is not in the windstorm. He is not in the fire. He is not in the earthquake. But after the fire, there was the sound of a gentle whisper. And when Elijah heard it, he wrapped his face in his cloak and went out and stood at the entrance of the cave." Maaram kamo, bugto, what I realize ini, damo na ako nabasa nga mga commentaries. But based on my experience, ano, sometimes what we need in life is not miracle. What we need in life is not the power of God nga may-ada milagro nga nangyari, may kalayo nga ada, may sugad, mga supernatural nga nangyayari. Sometimes all we need is the voice of God. All we need is the gentle voice of God telling you, kay maaram ka, bugto, an gentle whisper ni Lord, it blows away your fears. It blows away your confusions. It blows away your doubts. It blows away your sadness. It blows away those disappointments nga may-ada kita ha aton kasingkasing. Kay ano kailangan niya ig-whisper? Kasi aadi ha sulod an aton battle. An ginwi-whisper ni Lord, an aton silent battles, an inner battles naton. Waray nira i-record, ano, kun ano an ginyakan ni Lord. Nagyakan la, there was a gentle whisper. But that gentle whisper is powerful enough to heal Prophet Elijah. Ka-amazing, bugto. Sometimes, what we need ngay-an is just someone to calm us, to validate our feelings, to help us, and to be by our side. And that's God. Di ba? And that's amazing, bugto. Ngan, another thing nga ako na-realize ini is, it feels like habang ginme-meditate ko ini, diri la talaga gin-nag-whisper hi Lord. An presence ni Lord was so real that moment. So real, as if gin-hug hiya, gin-embrace hiya ni Lord. Ngan, grabe, grabe nga embrace nga naka-recover or na-heal talaga hi Prophet Elijah. So, according to study, na-amaze ako ini, hugging someone can help lighten the emotional pain in many ways, both in physical and emotional. You know what? It creates an immediate sense of connection. It communicates care, love, and support without the need of words. It reassures the person that they are not alone, offering an emotional comfort and validation. So, hugging triggers the release of oxytocin, a love hormone, and this chemical can reduce stress and anxiety. Sometimes, nayakan, hugging someone will calm their fears, give them peace, and let them feel safe. And you know what? Amo ini it gusto himuon ni Lord, lalo na pag-ada kita aton time of distress. Sometimes, a hug is all you need to let go of pain and know you're not alone. Amen? Bugto, let's all stand. Before we end this service, The challenge for you is not to tell yourself nga, "I need to be strong. I need to face all of this." But the challenge sa aton self is to admit. To admit our real condition. To admit what we truly feel. Bugto, I know you've been struggling for months or maybe years and days. And for some reasons, maybe you feel misunderstood. You feel like you have no safe place. You feel like waray makaka-relate ha imo. Bugto, here I am standing before you. I know you always sees me as a strong person. But before the Lord, I honestly admit, I'm not strong. I was weak. I was struggling. I lost my peace. I was questioning everything. I was suffering from pain. I don't even know what to do, where to go, and how to handle everything. It was the grace of God that carried me where I am today. And I want you to know that you are not alone. That you have a safe place to lay your burdens, to expose your vulnerability and your weakness. And that's totally okay. So again, the challenge is for you to just be yourself before God. Maybe what you need right now is His presence. Bugto, hayaan mong yakapin ka muli ng Diyos. Hayaan mo. Yes, Jesus. Just feel His presence. Just connect to yourself and feel your heart. You can ask yourself, "Lord, ano ba talaga ako nafi-feel yana?" Connect to yourself again. Ayaw pabay-i an imo kalugaringon. It's okay to feel it, bugto. It's okay to feel it. To all breadwinners, sa leaders, ate and kuya, I know you're not strong. You're just trying to be one because you need to. But here in this place, I want you to forget that you're the breadwinner, that you're the ate, that you're the kuya. I want you to forget nga ikaw an may kailangan himuon para imo family. I want you to remember that you're a child of God. You're a child of God. That's what you need right now. Let His love heal you. Yes. Di na kayang mawala. Hindi na makaya mabuhay pa, O Diyos. Bugto, just let go. Let go. Ayaw pagpangusog. Hayaan mo la hi Lord. Just rest. Di na kayang mabuhay kung wala ka, O Diyos. Di na kayang mawalay sa piling mo, O Jesus, kaya nga hanap-hanap ka at sa'yo ay sasamba. Kaya nga ang nais ko ay makapiling ka upang muling mayakap ka, upang muling mayakap ka, upang muling mayakap ka, upang muling mayakap ka. Yes. Nahi-feel ni Lord iton nga imo nahi-feel yana, bugto. Just release them all, bugto. Here in this place, you're allowed to be emotional, to feel it. Yes. Kaya nga hanap-hanap ka at sa'yo ay sasamba. Kaya nga ang nais ko ay makapiling ka. Kaya nga hanap-hanap ka at sa'yo ay sasamba. Kaya nga ang nais ko ay makapiling ka upang muling mayakap ka, upang muling mayakap ka, upang muling mayakap ka, upang muling mayakap ka. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, oh God. Lord, my prayers for every heart carrying heavy burdens, oh God. My prayer, Lord, is for every cell leader, every breadwinner, God, or every parent in this place, Lord God, is giving everything they can, Jesus Christ, just to sustain their loved ones, just to provide their family, Lord God. Lord, thank you, God, that you will give them break today. Lord, thank you for the healing. Thank you for the recovery. I pray for those who are suffering from anxiety and depression. Lord, you love them still, oh God. You will never fail them, Jesus Christ. Lord God, salamat, Lord, han life. Salamat han encouragement. Salamat han imo presensya, Lord God. Salamat, Lord, nga naiintindihan mo kami, Lord. Lord, all we need is your presence. All we need is your love. All we need is you, Jesus Christ. Lord God, you are enough and forever be enough. Lord, salamat nga even our tears, Lord God, they are treasured before you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. It's our prayer, oh God. Magkalingkod kita. This morning we have a child to be dedicated unto the Lord. Children are to be dedicated. An mga kabataan, gindededicate ito hira. An kabataan, diri hiya ginbubunyagan. Example for people who have been dedicated to the Lord were, example, hi Prophet Samuel was dedicated by his parents, di ba? Another example is Jesus, di ba? Jesus was brought by his parents, Joseph and Mary, to the temple that had been dedicated to the Lord. So, the Bible teaches that children is to be dedicated. Okay? Clear na ba ito ha iyo? And aton yana baby nga i-dedicate ha Ginoo. An ngaran niya hi Isaiah Genesis M. Charisma. Genesis kuno, katikangan pala ito. May more pa ngay-an. Actually, I request the parents to come forward. Together with, of course, with the baby. Siyempre, didedicate naton ito ya. Well, sige. Sige, didi na la kamo ada, para may hangin didi. Ay, didi. Sige, didi. I also request the godparents of the baby. Ako na la tatawagon para kumadi la kamo ha in front. Okay, didi mga ninang anay. Baka damo ini nga lista didi. Adi, okay, nanhi yana, come in front. Jennifer Versosa. Princess Versosa, Kimberly May Tumali, Angeline May Charisma. Siguro dida na la kamo ito. Okay, di ka di gihapon didi. Eloisa Charisma, Jodiel Osinar, Jonalyn Alier, Rosemary Fernandez, Sheila May Versosa, Estrella Carisma, Joy Bantilan, Joy Macaspag, Lois Angeline Peñafiel, Aljen Grace Bakaykay, May Cristali Maluya, Rinalyn Gacura, pati mga ninong, Dennis Tagra, July de la Peña. O, July, pagkita na la kay adto ka Manila. Clark Madiha. Waray gihapon hira Clark ada, no? Carl Casano, Jinky, ano, lalaki ni? Jinky Cabañas, Alvin Carisma, Junel Carisma, Idam Mercines, Dimi Gutierrez, Renz Alvarez, Ray Papuran, and Aaron Loceres. Okay. So, those are the godparents of Asaya. Okay. My beloved brethren, it is the testimony of the scripture that children is to be dedicated. Children is a heritage and gift that comes from the Lord. The Bible said that children are the gift from God. Okay? Under the Jewish dispensation, children, especially the firstborn, is to be solemnly devoted or solemnly devoted to the God of Israel and ask His blessing upon them. Though we're no longer under the law, yet we are equally bound to offer our children to God and ask for them His constant favor and blessing. There's a story in the Bible, in Mark, in Mark chapter 10, it says there, people were bringing little children to Jesus to have him touch them. But the disciples rebuked them. When Jesus saw this, he was indignant. He said to them, "Let the little children come to me, and do not hinder them, for the kingdom of God belongs to such as this. I tell you the truth, anyone who will not receive the kingdom of God like a little child will never enter it." And he took the children in his arms, put his hands on them, and blessed them. Actually, mga kabugtoan, part han mga kabugtoan, why was it is necessary for children to be dedicated unto the Lord? Kay ano nga an mga kabataan kailangan ighalad ha Ginoo? First reason is, una nga rason why children are to be dedicated unto the Lord is to recognize that children are gift from God. An mga kabataan, gift ito niya ha Ginoo. Like, kanda Carlo, may-ada na hira gift tikang ha Ginoo. Kumbaga, an children just a loan by God to the parents. So, baga hira han gift ngani, ginpahuram la ha ira. Kaya nasiring an Psalms 127, verse 3, "Children are a gift from the Lord, and they are a reward from Him." So, children are gift from God. Second reason why children is to be dedicated is because is to ask for God's blessing on the child's life. So, number two reason why a child is to be dedicated is mangangaro kita ha Ginoo han mga panalangin han kinabuhi han bata. That's why children is to be dedicated, not to be baptized. Amen? And third nga reason why children is to be dedicated unto the Lord is the parents are making a sacred vow nga hira, nga an kabataan is to bring up the child in the training and instruction of the Lord. That's number three reason why a child is to be dedicated. And parents were making a solemn promise before the Lord. Tandaan ito niyo that the parents were making a solemn promise before the Lord or an oath nga an iyo baby, an iyo anak, dadad-on nimo ito dida ha training ha Ginoo. Ngan an part of the responsibility of the parents is to teach the Word of God. Okay? Kaya kamo mga parents, dapat mauna gud kamo nga mahibaro han pulong han Ginoo. Dapat hikamo an magtututdo han mga pulong han Ginoo ngada hit iyo mga child, ngan hin mga susunod pa nga mga anak niyo. So, it's good nga nangalagad na kamo. Oo. One of the command to the Israelites, to the Christian, nasiring hi Apostle Paul, "Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and instruction of the Lord." Mga kag-anak, nasiring didi ha Waray-Waray. Mga kag-anak, ayaw pagdumaraa an iyo mga anak ha paagi nga makakapungot ha ira, kundi pagdumaraa lugod hira pinaagi han Kristiyanos nga disiplina ngan pagturun-an. Di ba? So, diri dapat an baby ginpo-provoke. Di ba? Bring them up in the training of the Lord. Then in Proverbs, nasiring nga Proverbs chapter 22, verse 6, "Train up a child in a way he should go, and when he is old, he will not depart from it." Pagtutdoi an bata nga magmatadong an iya kinabuhi ngan hinumduman ini niya ha bug-os niya nga kinabuhi. That's how the parents, kung papaano niya padadakuon an iya mga anak. And part of responsibility, siring ko ngay kanina, of the parents is to teach the children, their children, the Word of God. Nasiring ngani ha Deuteronomy, this is the command of the Lord to the Israelites people. Yeah. "And these words which I commanded you today shall be in your heart." So, parents, pamati kamo, ano siring didi? "And these words which I command you today shall be in your heart. You shall teach them diligently to your children, and shall of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up." Grabe, mga kabugto, sugad hito ka ka-serious an instruction han Ginoo para ngadto han mga parents. Nasiring nga, "You shall teach them diligently to your children and talk to them." Ha? "And talk of them when you sit down." Pamisalada kamo na nga lingkod kamo ha iyo sofa. Magsi-share kamo han Word of God. Ano pa? When you walk by the way. Halimbawa, makadto kamo Metro Mall. Inaagbay nimo nimo anak. Imo gihapon si-share-an han Word of God. Nasiring pa ngani, and when you lie down, bisan kamo, nangangahigda na. Nakita niyo an seriousness hini nga command han Ginoo. So, parents, this is really your responsibility. In fact, I think this is your first responsibility. Secondary na siguro adto an to discipline your children, di ba? Didisiplina an mga anak, give them proper education. Ano pa? Parents, you really have to be a number one counselor to your children. So, damo an mga children kasi parang diri na lugod nadaop han parents adto na napasagdon han mga kasangkayan. Ta kay mga kasangkayan, sina nga di kita aton ini paraon nga imo gindadara didya. Paligid-ligid. So, that's the responsibility of the parents. And of course, counsel, prayer. Actually, an number one talaga pray han mga anak, it's the parents. Amen? Mga parents, ginpe-pray ba niyo it iyo mga anak? Hikamo an number one nga magpe-pray talaga ha ira. Di ba? So, it's a responsibility of the parents. And, of course, liwat han mga ninong-ninang, waray kamo ilista didi han parents kon waray kamo responsibility liwat. Di ba? Karuyag niyo ma-discover an iyo responsibility han iyo inaanak. I think, diri good ito nga obligado ka maghatag han Christmas gift, di ba, during Christmas. That's kasi an tradition han mga Christians nga pag Pasko, you are obligated to give a gift. Pero actually, an responsibility talaga, responsibility san mga godparents is to help the parents. Anong pagkita niyo han parents? Mga kwartahan, ano? Of course, ano yung magiging responsibilities? Siguro, mga counseling, mga parents dapat, mga godparents dapat madadaupan liwat kamo han iyo mga inaanak. Counseling, prayer. Ako hadto when I was a new Christian, bag-o da, may-ada na nakon mga inaanak. Actually, an akon mga inaanak hadto ginpe-pray ko. Asya it akon nahihimo na la, ginpe-pray ko. Ay, kadadamo pa. Nawara na ako ng mga prayer. So, it's your responsibility, mga godparents, to pray for your inaanak. Or counsel, or ano, nga mga, or makakabulig kamo in terms of finances. Okay gihapon. Di ba? Not necessarily nga December ka la mahatag han gift, not necessarily. Ha aton, in Christian life naton, everyday man Christmas, di ba? So, it's the responsibility of the godparents to help the parents. Okay? Kita niyo an kag-anak nga nanginginahanglan talaga para han iya anak. You can help them. So, usa ito nga responsibilidad, iyo ito mga responsibilidad han godparents. Okay, before kita mag-dedicate han baby, may-ada ko la igpapakiana nga mga question. Nga sorts na rin han challenge. Ano pwede magkapot adi kay papakianhan ta ini nga mga parents yana. Didi, ano, pakianhan ta an parents. So, Pwede niyo bumaton kamo nga, "Yes, Pastor," or "No, Pastor." Duha la. So, pakaina naton an parents, just sorts of challenge na rin para han mga parents. Parents, by coming forward before God and His people, do you hereby declare your desire to dedicate your child to the Lord? Yes, Pastor. Yes, Pastor. Yes. Okay. Second question. Are you willing to train your child to become godly? Yes, Pastor. Yes, Pastor. Are you willing to discipline or encourage or give your child a good education or counsel or pray for her? Yes, Pastor. Yes, Pastor. Okay, higadto na kita ha. Hindi, willing man kamo, ano? An iyo responsibility. Okay, ngadto na kita ha. Let's pray. Mag-ampo kita. Almighty God, our Heavenly Father, we give you thanks for giving us, O God, this opportunity to come to you and present to you, O God, the child to be dedicated. We give you thanks, Lord, for calling us to the knowledge of your grace and faith. We ask you, Lord, to look upon this child whom we now offer and dedicate unto you. Receive it as your own and have it in your protection. Give it with your good spirit and counsel it with your wisdom in this mortal life. Let's lay our hands to the baby. Isaiah Genesis M. Charisma, we hereby dedicate you by solemn prayer and supplication, laying our hands upon you in dedication of the blessed Jesus. In his name, declaring you blessed and heir of the kingdom of God. The Lord bless you and keeps you. The Lord shine upon you and be gracious. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Let's pray. Father, O Lord, our Heavenly Father, may the offering we have now made unto you in the dedication of this child be acceptable in your sight. Receive this child as your own by adoption. We ask your blessing upon this child, Lord. Ikaw, O Diyos, an padayon kumilos ha iya. Tikang yana, Ginoo, ngadto han iya pagdako. We pray for guidance and direction upon her as she grow up, Panginoon. We even pray for protection and guidance, Lord. We even pray for protection from sickness and any diseases. Lord, we even pray that you'll continue to bless the parents of this child. Lord, bless them, Ginoo, and give them the materials, the things that they needed, Panginoon, para magpadako han ira anak, Panginoon. Ikaw mag-bless han ira mga pangabuhian, han ira career, O God. And even han ira mga plano, Panginoon, han ira anak. Lord, we pray, O God, that you will continue to use these parents as an instrument, that this child be disciplined, this child, Lord, may grow up in according to your plans and purpose. We pray that you will give the parents the wisdom, the knowledge that they needed, Panginoon. Especially your word, Lord. Para nira mapalago an ira anak, Ginoo, nga may kahadlok dida ha imo ngaran. Lord, thank you. We even continue to pray for the godparents, Lord. Thank you for their lives, O God. They're willing, Panginoon, to help the parents, assist kun ano an mga needs han baby, Panginoon. Bless them more, God. Pray, O God, that you'll use them and even to share your word upon the child, and even use them as counselor. And even pray, O God, that you will continue to give them the burden to pray for the child, Lord. Salamat han imo pagkamaupay, Panginoon. Lord, bless your people. And we may all be a people to your praise and glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Okay, siguro magkalingkod anay kita. After na la han closing, mag-picture, picture. Mga kabugtoan, let's bow our heads as we end this prayer, this service. Sige, let's bow our heads and let's thank God for what He has revealed to us this morning. Lord, we thank you for today, for the blessing of your presence, and even the word that we have received. Ma-apply namon, Ginoo, an paggawas, edify our hearts, Ginoo, equip us on how to share the gospel to others, and how to share this hope that we have received to those who are still lost and wandering. Thank you han peace nga imo gin-grant ha amon mga hunahuna. We rebuke any strongholds, God, ha amon mga mental nga mga aspect ha amon mga kinabuhi. We pray for sound mind. We pray for captivated nga mga thoughts. And we pray for noble, pure, and trustworthy, Ginoo, nga mga hunahuna nga siya la an maglinger. And you bless us, everyone who attended here, and even those who are watching our live streaming, and even you pour out your blessing to those who have given their tithes, Ginoo, and offerings. Thank you for the blessing of the day, and we pray for a fruitful, victorious week ahead. This we pray in Jesus' name. Amen. Mga kabugtoan, at this